Siangtho a sau simsim mun khat hong sim ning in ah, hun ap thungetna kong neih khit ciang ah worship te in ah a ban ah hong zom to ding hi. Luka 11, a neu 9 panin ah 13 tan khawng simsuk nuam ing. Tua ahih manin note kiangah kong ci-in ah, ngen un, na ngah ding uh hi. Zong un, na mu ding uh hi. Kiu un, kongkhak hong kihon ding hi. Bang hang hiam cih leh a ngente khempeuh in ngah ding a, a zongte khempeuh in mu ding a, a kiute khempeuh adingin kong kihong ding hi. Note lakah pa ahi mi khatpeuh in a tapa in ngasa ngen leh ngasa tangin gul a pia ding, aktui ngen leh aktui tangin mommai a pia ding kua om na hi uh hiam? Note mihoih lo hi napi-in na tate uh tungah a hoih piak ding theithei na hih uh leh, vantungah a om na Pa un a ngente tungah Kha Siangtho pia zawkan ding hi lo ahi hiam? Hun ap thungetna nei ni. Topa Pasian aw, nangman thupha nong pia a, tuzan khuamial hunte ah nong cing nong kem a, tuni Nipi nite zingsang nuamtakin ah nong khanlawhsak khit ciangin, sun tuhun laisantakin nangma biakbuk siangtho sungah hi thei tengin Topa nangma maipha zong ding le nangma tungah lungdam ko biakpiaknate lui dingin kong kithawi laisantak un nangmah kong sam uh a, Topa Kha Siangtho in kote hong ompih inla, kote adingin Topa aw, na Kha Siangtho thuphate ka ngah theih dingun mimal kimin Topa nangma tungah lunggulhna tawh, Topa aw, thumna tawnga kong neih theih dingun ka lungsimte uh Topa nangman hong lawng inla, hong khoih inla, na Kha Siangtho thuphate ka ngah theih dingun Topa, na kongkhakte kong kiuh theih dingun ka lungsimte uh Topa nangman nang semkim ta in. Tuni-in ah Topa aw, ka Topa Jesu cih mah bangin ko mihingte in tate tungah a hoih piak ding Topa aw, theithei kei uh leh, kote sangin Topa nang kote adingin Kha Siangtho nong piak, hong pia zawkan ding na hihna thute Topa a thakin ah na kammal tungtawnin mimal kimin Topa tuni-in nangmah biakpiakna kong luihnate sungah Topa nangma Kha Siangtho makaihna a ngah kim ding le nangma deihna bangin Topa ka nuntaknate uh nangma lamah kong kihei kim ciat theih nadingin mimal kim Topa Kha Siangtho nong makaih ding. Hih biakpiakna hunte a kipat a kipan a laizang a tawp dong Topa nangma minthanna nong hihsak ding utin ka hun le ka nuntakna uh le ka maban khempeuhte thakin Topa Jesu min suangin thu ngen ki-ap hong sangin Topa Pasian. Amen. Tuna worship te na ban a zomtosak pah ni. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi-in a dingto zizen a i Topa in phatna nei khawm ding hi hang. Amen. I Topa in a husang thei in a hong bawl in a, nuntakna hu hong kawm lai in a, amah phat thei dingin a eite thupha hong pia hi. Tua ahih manin a Topa hong damsakna, hong suahtaksakna, hong ompihnate hangin lungdam ko in a Topa in phatna nei khawm ziahziah ding maw. Phat ta hen ci-in a Topa in phatna nei ni. Husang thei khempeuh Topa min phat ta hen, phatna na sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, tuihuang suangpi zong, phatna na sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh, gualzawhna tawh a zo kik zo hi. Satan tawh gualzo kik zo hi. Sihna hell pan, sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna, tawntung nuntakna ka Husang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh. Leitung mi khempeuh. Tuihual suangpi. Tuihual suangpi. Phatna la sa ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tawh gualzo kik zo hi. Sihna hell pan kalsuanna zo hi. Vantung nuntakna ka ngah zo, Jesu hang hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai-ah. Halleluiah. Topa nangmah na hoih hi. Halleluiah. Topa nang na hoih hi. Nang kong pahtawi hi. Ka na sa pen suahtakna tawh ka lam hi. Suahtakna tawh ka thokik zo hi. Satan tawh gualzo sihna hell pan. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Nuntakna ka ngah zo, Jesu hang hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai-ah. Suahtakna. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai-ah. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Ute naute, lungkhamna tuamtuam zong tuak kha mah ni, ahi zongin ah i Topa muang ding hi hang. Amen. Bang hiam cih leh i Topa a muangte in ah a thau dim kik ding a, muvanlai bangin a thau, a khate tawh lengto in Topa in amaute ompih ding hi ci. Amen. Tua ahih manin tua Topa min phatkhawm ziahziah ding hi hang. Gimna tawlnate om kha mah ding hi zong i Topa in eite hong ompih leh gualzawhna tawh, gualzawhnate hong musak ding Topa hi. Hih leitung a thu um mi siangte nuntakna sung i ngaihsut khit ciangin ah, Seder gam kiugaw bang nuntakna, khatvei le lungdam lua-in kipak, khatvei le lungkia thanemnate hong tuak. Tua bang nuntaknate sung panin Topa mah bel tinten ding, haksatna tung gualzawhna thakthak hong guan ding hi. Topa muang mite thadim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding, amaute tai lampi tawh lo ding uh a, lam pai lampi dim lo ding uh hi. Topa muang mite. Topa a muang mite ahih leh Topa sungah lametna tawh nungta hi. Haksatna bangbang a tuak hangin, haksatna bangbang a tuak hangin, muvanlai vanah lengto bangin Topa muang mite haksatnate tungah kha siangtho, kha siangtho tawh lengto. Gimna tawlnate om lo, lungkham haksatnate hong len zo lo ding hi. Lo ding. Topa muang mite thadim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding, amaute tai lampi tawh lo ding uh a, lam pai lampi dim lo ding uh hi. Topa Topa nangmah ka hong muang semsem nuam uh hi. Nangmah ka hong bel tentan ding uh hi. Topa mah bel tinten, Topa mah bel tinten ni. Haksatna tungah gualzawhna hong pia ding Topa hi. Ka thak hong guan ding hi. Gimna tawlnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo hi. Topa muang mite thadim kik ding a, muvanlai bang kha tun leng to hi. Maute tai napi tawl lo ding uh a, lam pai napi gim lo ding uh hi. Topa muang mite thadim kik ding a, muvanlai bang kha tun leng to hi. Maute tai napi tawl lo ding uh a, lam pai napi gim lo ding uh hi. Topa muang mite. Topa muang mite. Khut bengna Topa pia in amah khat bek pahtawi khawm ding hi hang. Amen. Ute naute, Topa sungah lungdam takin i om theihna, Topa i phat theihna, i Topa hang bek mah hi. Tua Jesu Khazih sisan hang hi. Tua ahih manin ah i Topa hong itna a lian ahihnate khat vei ngaihsun khawmin amah tungah lungdamnate khawng amah khat bek pahtawi khawm ding hi hang. I Topa hong itna lian, itna lungnop, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A dan hong bawl lamdang e, a hong itna, i Topa hong itna lian, i Topa hong itna lian, itna lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A dan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan hi, tua sisan hi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang ciang, kei a ding hong ka damna tua sisan hi. Keimah uh dan a om mi i len zel a, amah i hehsan lai a hong it pa. Lampiaksan a i om zong hong it lai lai. Topa nong itna bangin a dang om kei. Topa i bang itna dang a om lo e. Tua sisan hi, tua sisan hi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang ciang, kei a ding hong ka damna tua Jesu sisan hi. Kei a ding hong ka damna tua sisan hi. Mihingte i vangin aw, mihingte i vangin aw, a hong thuak a. I mawhna i liamma khempeuh Topa nong damsak ta hi. I mawhna liammate a damsak ta. Aw mite nia hi la lui a hong luanna. A dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan hi, tua sisan hi. Tua sisan hi. Ka lungnop a kipna, ka kisap theihna, tua sisan hi. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. cihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Ute naute, i vekpi in Topa tungah lungdamna teng khat vei ko khawm ni. Amah Jesu, Topa Jesu in ama sisan tawh i mawhna khempeuh hong damsak a, i natna khempeuh hong damsak a, hanbuk tung ding kim lai ama sisan manpha pen tawh hong lei, tawntung nuntakna hong pia i Topa hi. Oh, kilawmna khat zong ka neih loh laitak in Topa nangmah na honkhia hi. Na sisan manpha pen tawh Topa nong tan manin lungdam ung Topa. Tu laitak a ka haksatnate uh sangin nangmah nong itna lianzaw lai hi. Ka lungkhamnate uh sangin nangmah nong hehpihna lianzaw lai hi Topa. Nangmah kote nong itnate Topa, khempeuh sangin a lianzaw Topa nangmah itna hi Topa, na tungah lungdam ung. Na hehpihna ka hong pan uh hi Topa. Oh, na lian hi Topa. Phat dingin na kilawm hi. Pahtawi dingin na kilawm hi Topa. Oh, oh. Oh, hallelujah. Ute naute, khat vei mit si khawm ding hi. Damtakin ah Topa khat vei pahtawi lai ding hi. I Topa in eite a ding hong sepsaknate khat vei, lai khat vei sa lai ding hi. Lungdamna tawh amah khat vei pahtawi khawm lai ding hi. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo hi laitakin, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. I mawhna khempeuh hong maisakna tua Jesu sisan. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Tu-in zong hoih tuan lo hi hang, ute naute. Tu-in zong hoih tuan lo hi hang i Topa. Ahi zongin amah Jesu Khazih sisan hangin mi manpha pente i hi bek hi. Oh, hallelujah. I Topa hong itna lian hi na lawm lo, khat vei lai. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. Mawhna khempeuh hong maisak i Topa hi. A tanu pawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan hi ka lungdam a kimna. Tua sisan hi ka lungdam a kimna. Ka kisap theihna tua sisan hi. Tua sisan hi ka kisap theihna pen. I kihisappih nading na dang khat zong om lo hi, ute naute, Jesu Khazih sisan bek. Tua Jesu hang bekbek hi. Kei a ding aw, kei a ding aw, ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om hi. Eima utdan a om hi. I len zel a, ama i heisan lai a hong it pa. Lampiasan a i om zong hong it lai. Topa nong itna bang itna dang om kei. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan hi. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan hi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw, kei a na min siangtho khat vei hong phat kik ung Topa. Nangmah Jesu Khazih san hangin Topa kote in lungdam takin nangmah ka hong pahtawi thei kik uh hi Topa. Ka hihnate uh ka ngaihsut uh ciangin Topa nangmah mai-ah om dingin zong ka kilawm kisa lo zel hi mah ta leng Topa. Ahi zongin Jesu Khazih san hangin a manpha penpente nangmah ta nangmah nong suaksak na hih manin Topa na tungah lungdamnate ka hong ko kik zel uh hi Topa. Pahtawina minthanna khempeuh nangmah hong pia ung Topa. Lungdamna tawh nangmah hong pahtawi a nangmah kiangah hong phat ung ta na tate khempeuh i nuntaknate nangmah a thakin nangmah hoihna tawh hong phungvuh ngiat ta in. Jesu Khazih min tawh thu ngenin kong kihap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khut beng zenzen a tua kik ni. Halleluiah. Lungdam hang e, tuni Topan thupha hong pia in ah. Thawhkik nipite Topan hong zangsak thei kik ahih manin ah Topa tungah lungdam hi. Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Ko innkuan zong Topan thupha hong pia in zan nitak cidam takin ah hong tung kik thei. In ka ngaihsutsut ciangin tu kha sung, tu kha sung hi lo, tu kum hih kha tawp lam teng pen khualzin mun pian in, innkuan ah zong zin pian in, vanleng vive tawh kileng hi in ah, inn a kiciah suak thei ding nam hi gige ve. Tani ka vanleng uh leng in pai in ah mun khat ah a tung pan a, a gin dan khat hong tuam pian dan khat ah ka bil kha in ka zak ciang, a bang cia le ci lunghimawh in ngaihsut tuamtuam khong om thei in. Pasian hong kem lo ci leng lah, a tuakte zong a kem lo hi tuan lo in ah, a yang na Pasian in a seh ni, Topa in ah om ahi a. Ahi zongin ah Topa in ah hun nuam leitungah hong zangsak thei lai ding in ah ka innkuan un ah thupha hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi cih a masa in ah pulak nuam ing ei. Tua mah bangin ah inn a omte zong kuamah pelem lo in, kuamah Topa in ah cidam takin ah hong kem a, tuni in ah biakpiaknate lui thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi cih zong a thakin ah phawk in ah pulak nuam phapha hang ei. In tuni hong kikhawm tate khempeuh Topa in thakin thupha hong pia ta hen. In teci pan ding bel tampi tak om in cin, den ciang hun zah sungah zong tawmtawm helh ding ka ngaihsut hi in ah, in tuate dam in ah, innkuan tang in ah a gen suak ding ka hih uh ciangin ah, in i thungetnate Topa in hong dawng, i thungetnate Topa in ah hong ngai ahih manin ah, tuni in ah cidam takin i kimuh theihnate Topa hang hi cih hong gen nuam phapha ing. Topa tung le thungetna hong phawk khempeuh tungah lungdam mahmah ung cih hong pulak nuam phapha ing ei. In Topa in thupha hong pia in, tuni cidam taka amah i biakpiaknate zang thei in, November tun 21 hi ta mah tawh tuni. In mai kal hi leh, mai nipi hi leh, kha bei di ta in ah. In i lawp mahmah ci di hiam maw? Pawlkhat a lawp kei diam le thei lo maw? Lungdam bawl kha hong tung ding hi in ah, kum bei ding hi ta ngial hi ta ei. In kal nga bekbek nei lai suak hi in ah. In tua kal nga sung Topa in ah hong cin hong kep nading nakpi takin ah a kuamah peuh in ah i thungetna bangbangte zom in ah Topa tungah ki-ap a, tuni le 21 kalsuanna khempeuh Topa in ompih ngiat nading in ah thungetna kiphawk lai ding hi hang cih pulak nuam hang ei. In Topa in thupha hong pia, pawlpi zong nungkal sung ko innkuan kawm thei lo hang in ah, in home cell te nuam takin a zang thei in, khangno hunte sun, nupite makaihna tawh pawlpi thungetnate, in nipi ni tuni biakpiaknate Topa in ah ompih, kalsuanpihnate i ngaihsut ciangin ah Topa hehpihna hi ci in ah phawk phapha hi hang cih zong pulak nuam hang ei. Tua mah bangin ah mai kal ah zong, mai kal pen Thanksgiving tawh hong kituak ding ahih manin ah, i zatna peuhpeuh ah Thanksgiving a zang khawm hi pah ding hi hang ei. Tua pen a kiphawk hisak hi pah hang ei mah tawh. In home cell i zatna ah zong hi pah ding. In tua ciangin ah Sani thungetnate ah zong Thanksgiving tawh hong kituak to ahih manin ah, tua bulphuh deuh in ah kalsuan ding hi hang. Nipi ni zong tua dan mah in ah, pawlpi i Topa tungah lungdam kohna a diakdiak in ah a nei ding hi hang cih zong a kiphawksak pha hi hang ei. Mai kal home cell Tukwila veng pen Lunbawite, Pakhualte inn mah hi ding in ah, amau ngen lai tam maw? Tua hi in cin, tua khit ciangin ah SeaTac veng pen ko inn ah, in tua ciangin ah Bethel veng pen Nu Dimboihte, Khapa Khaitawngte inn ah hi ding hi cih pen home cell teng a kizasak hi hang ei. In Sani pawlpi thunget nading pen hiah Pa Khupte, Nu Liante inn ah hi ding hi cih zong kiphawksak hi hang ei. Tua manin ah mai kal pen tukum a ding a A tawpna hi phial tai ve, bang cih leh December kha pen amah lungdam bawl kha in ah Topa kha hi tai ciangin ah, in a dangdang pai ta ding ci ni maw. In tua kha 11 khat sung a ding a maikal pen a tawpna hong suak ta ding ahih manin ah, a kuamah peuh hanciam taka i kihel kim nadingin ah zong a kizawn pahpah hi hang ci zong pulak nuam hang e maw. In tua ciangin ah tukum pen tua i gen mah bangin ah kum bei ding ta hi. In mai kha hi leh pen pawlpi kum cin kikhop hong paito tuak, hong paito ta ding. Tua ciangin ah lungdam bawl kha, lungdam bawl pawi dingte hong paito ta ding. Tua manin ah kum thakte hong kidawn ta ding ahih manin ah, in tuni takin ah pawlpi in ah i zaksak sa mah bangin ah, in department kim makai teng khempeuh a i theih zahzah meeting nei khawm ding hi hang cih pen i kizaksak sa mah bangin ah tuni in ah a kiphawksak hi hang e. In a mun ding pen hiah Pa Kham Cin Sang, Nu Mang Mangte inn hi dingin ah, nitak an kiging ahih manin ah den ciang kikhop man ciangin ah pai pah ding hi pah lel. In hi, neih suak pah ding, i man tantan hi pah ding ah, tukum a ding a pawlpi committee khempeuh kikhopna zong tua a tawpna hong hi ta ding hi. In mai kha ciangin pen pawlpi combine meeting, kum cin meeting pi hong suak ding a, tua kikum ding hi, thu kikumna nei ding hi hang ci zong tua zong a kizawn pahpah hi hang e. In Topa in ah mimal kim thupha hong pia hen la, i panmun tek i sep i bawlna khempeuh ah a kuamah peuh tha le ngalte sit lo in ah i theih bangbang in ah kalsuan dingin ah Jesu min tawh hong zawn pahpah ing. In tua lo zaksak pak ding a om leh den ciangin ah kisasak ni in ah. Aw, maikal pen i khawmpi a ding a i kaikhop zel sumpi zong kaikhawm ni cih upa lamte in ah gelna nei ahih manin ah tua zong maikal ciangin ah sumpi nih vei dong ding hi hang cih zong a kizasak khol hi hang e. Tua zong maikal a dingin ah gel khol ni cih pen hong pulak nuam ing e. In zaksak pak ding tua teng hi in cin. In tu in ah nupi lamte in ah Topa minphatna nei nung ci in ah tua khutbetna tawh muak ni leh. Ok. Tua nupite i sap ma deuh in ah Sunday school te thungetsak ding mangngilh kha zuzen hang in mah tawh. In thungetsakna nei ni in ah amau la a ngaih nop la ngaihsuak hen la. Tua khit ciangin ah nupite sam hi kik ni maw, thungetna nei pak ni leh. Topa Pasian, nuam ung e, lungdam ung e, tuni na thawhkik nipi ni khatvei nong musak kik a lungdam kong ko uh hi. Pasian, nangmah hehpihna hi-in khualzin gamvaknate pan ahi zongin, nasep silbawlnate pan ahi zongin, ka lupna pan mahmah un ah Topa, nangmah in ah nong phong kik a, Topa, nangmah nong hehpihnate kicing ahihnate phawk in ah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah zong nangmah biakinn ah Topa, nangmah biakpiakna lui dingin hong pai na tate khempeuh a neu pen bang lian pen tawh Jesu nangmah min tawh nopna thupha na tate tungah om ta hen. A diakdiakin ah tu laitakin ah nong piaksa tate naute, aw Topa, pawlpi a dingin ka muan ka suan ding uh khangthakte Topa nangmah thupha hong piaksak inla, na tate na tanute nangmah in ah lam hong laksak ngiat inla, a hilh a panpih ding Topa a pantah na tate, aw na tanute nangmah in thupha hong piaksak inla, a muh a kamte uh Topa nangmah kammal tawh hong dimin, aw Topa, a ngaihsutnate nangmah lungsimte hong guan ngiat a, nangmah deihna bangin ah hilhin, lamlakin, makaih a, aw na thuman sungah na tate in nungta in, Topa, nangmah muan le suan, nangmah Topa Pasian a um a muang na tate ahihna tungtawnin pawlpi adingin mi muanhuaite a suah dong Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. In Sunday school te a pai thei hi in cin. Nupite khatvei muak kik ni le khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Zani thunget kipat ding cianga hih la pen ka lungsim ah suak sesa ahih cianga, guai hih bel ei teng bel la siam bel om khangin ahi zong sin ni inah zing ciang sa ni kici inah hong sa hi ungin, a la bel La siam mel vive bel ka hi uh hang bel la bel siam kei ung in, a hiang a mal na ngaihsak leu cin maw. Hih leitung a ka khuazinna lungkim nop ci om lo, leitung tekta thusia lasia bek na sa ding. Pilna hi leh, hauna hi leh, lo khua singpuana panin lungnopna om nawn lo hi, Jesu lo buang. Kalvari mual tungah a sisan hong pua a, kilawm lopi khawnkhawn nuntakna hong pia zo. Na sia i mata. Siam la siam ei, zak la zak nop ei. In kei bang zani a thungen tek a cik lian cianga ka lungsim sung khata kei zong zani pen thungen laka kihel lo ding cia ka ngaihsut sa khat om ahih cianga, ina zani zong khangno huna ka kihel theih lohna thu pen tawm pulak khin ing ina, tuna tettikhanna hun hong ding manin tettikhanna kawmna tawm kong gen masa dinga, tua khit tak ciangin tettikhan nuamte zong a banah na na kiging lai leu cin hun hong suak lai ding hi hang cih tua tettikhanna hun kizak khol hi ina, Lai Siangtho sungah, Paunak sungah mihingte na bangbang gel zongin a Topa deihna bang bekin a kisemkhia zaw hi, Topa deihna bang bekin piang zaw hi cih pen tutung bang keima tung liana tua bang pen khansa peuhmah lian ing. Bang hang hiam cih leh tunung Sia Paute khualzin ding lai-a, tutung Khaipi kia pai ding ka hih manin khangno hun hong zangin ciang gen ciang lungdam mahmah, tua tak ciangin nupite makaihna tawh pawlpi thungetna zong ko kiang ahih cianga Sani ni zong om suak ding cia kei bang pen gelna pen nasia taka nei ina, tua Sani ni bang pen sun thapai-a Lai Siangtho bang sim ding, thu bang ngen ding, ngen suak ding pawlpite tawh cia ka ngaihsut hi napi ina, Nipi zawh nili ni tak cianga ka supervisor pa ka nasepna manlah mahmah laitak hong pai ina, hong hopihpih ta di e. Ina, tukal pen nasep kimanlah mahmah, ki-busy mahmah. Tua tak ciang Thanksgiving ahih cianga nasep zong double a hong pai. Cina tua nasep tam teng pen hong gen phot zezen in, ken a bang gen nuam hi ding a, leh i theihsa teng vive a cia in ngai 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 ina, tua hi cianga tun 25 ni, Nipi a nili ni bang pen i company kikhak ding hi. Ci bang gen zezen in tua tak cianga Sani ni OT hong kuan in nasep tam ahih ciang hong ci vat e. Tua tak cianga ken pen nidanga pen ninga ni khawng cia zing ciang Sani pen, Sani nipi kawp dena zing ciang nasep tam OT hong kuan o ci cia kei gim ngei cia otsan zel ka hih cianga, a yanga tunung tak cianga tua hong ci pah, hong ci masa lo ina dang teng gen pihpih ina, tua hi ciang Sani ni OT hong kuan hong ci cia aw va ci vat kha e. Tua tak ciang amah lungdam ei cina amah tua thank you tawh pusuahsan. Tua khit tak ciang ken thu ngaihsun leuleu. Ka ngaihsun leh, kei Sani ni thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding cia gelna nei phitphet hi veng e. Cina van nial kik, va hih kik dinga la koi bang amah lah kibuai tek ahih cianga amah lah a sep ding teng sema na pai saisai kik ta. In tua leh ka lungsim sungah bang phawk ka hiam cih leh 2005 kum khawnga Malia Cherat ah Taiko Seng a kici ka tathi pa uh, amah pen paitin sai nih tak bang a nei hi ina. Tua pa sai-a ka nasep lai-a tua pa hong hopihna khat ka lungsim sungah phawk vat e. Ina aman laibu tawh mi tampi tak sam ahih ciang Kawlgam mi pau thei lo honpi khat kawmkal lakah a sai zong Cherat han gei-a pen a hon thak lai ina nasep ding tansi zong pawlkhat om kawm ahih ciang nasep hun kipat ma mi om ma deuh a, laibu nei teng pen a makai-a kei hong sawl ahih ciang pau thei zaw deuh cina. Tua teng pen hong sawl khat pen bel tel vat lo ka hih cianga, a dang khempeuh ka sep ding ka man cianga a zoma hong sawl pen tel vat lo ina le hi mialmual pian ka hih cianga ka ummawh khat la om, tua hi cia dena nong sawl pen tua mah hi a cia ka va dot vat leh, yes boss hong ci vat ina, amah bisai tathite tawh tu ngeingai cianga bisai tathite a lawmte vive hi ina, amah pen a lungkim pha lo dan maw, ahih kei leh hong khelko lo dan hi dinga bel ummawh. Tua tak cianga ka naseppihte bang a patau lo kei e. Ina tathi pa nang tung heh hi ding hi ci kei ina, tua tak cia ken tua boss hong cih pen kei hi lo ina ka sunga a om, hong ompih ka Kha Siangtho, ka Pasian pen ama sunga a Taiko pute na boss a ci hi ka cih leh ka lawmten tha ngah lua e. Tua teng tak laisa hi lo kei cin. In tua teng tak amau tha ngah cia kei hong tha ngah kik e. Tua teng tak tha ngah kik ka hih cianga kei zong tua teng phawk vat ka hih ciang, oh, ka supervisor pan tua banga hong gen hithiat pen bel, nidangin a ei lam nupite bangin a khangluite in zong kamsiam pen a ngaidah kuamah om lo. Kamsiam pen bel a thupi lua cia kamsiam khat le khat i kiho cia kamsiam khawng kamhoih khawng i zat ding hong gengen pen phawk ka hih cianga, oh, tua zong aman a kamsiam tawh hopih leh kei kamsiam ah a tuk a nek a lel neknek kai ta ve maw kici kiphawk kik e. Tua hi cianga, oh, tua bang hong pau tak cianga en zong i ngaihsutna khempeuh pen kipelh liang a kei bang Sani ni bang vai va kuan kik kha ina cia hak zezen ina, zani bang ka tun le kisil le khangno hun hong kizom to suak pah e. In ka cihnopna na, na khat peuhpeuh pen i gelnate ah Pasian ina hong thukimpihna le Pasian hong lamlahna bang piang ahihna tu sung teng tua dana keima nuntakna tungtawn in Pasian hoihna ka muhna tampi tak omte sung pana teti khan kawma tua teng tawm hong pulak sawn nuam pak hi ina, tuna a bana teti khan nuam i om lai-a le a bana hong to ni ina hong pai lai dingte khutbetna tawh muak nei le teti khanna hun ci nei le. Halleluiah. Tunung ka dam lo ka kipat lai, ka ki-at ma deuh a, ki-at ding ka hih ciangah thu hong ngetpih un, ka dam nading ci-a, thungetna, huhna hong ngen ka hih ciangah tun Pasian in ah i thungetnate, no thungetpihnate uh i biak Pasian in hong tavaisak lo a mate, damna hong pia kik. Tun tampi mah dam i ta, a dam siang taktak bel hi nai lo ahi zongin ah noptuam mahmah le dam mahmahna nei ta in ah, a beisa hun a huhna kong ngetna, thungetna huhna kong ngetnate tun noptuamna ka ngahna, ka ngah khit ciangah hong gen kik kei leng leiba khat a nei tawh kibang ka lungsim sungah maw. Pasian tungah leiba khat a nei tawh kibang a, kei le kei khansa ka hih man a, Pasian tung le no a mi siangthote thu hong ngetpihte tungah lungdam hong ko hi ngei, lungdam ei leh. Lungdam ei le, panang pui zom a ci za khat a tunung teng a kiat sung teng bang hong kikhawm zo lo ei ciangah tuna tuni bang kikhop kik ciangah kei bana tangval muh kei e. In Pasian thupha sang mahmah hang, Pasian tungah i thungetna teng dawng ei man nakpi tan lungdam mahmah hi hang cih tua tha ngah hang ei. Ina a dang om pak kei le mailamah na kiging un la, tuna sumpi donna lamah pai ni na, Lai Siangtho mun khat kong sim khit ciangin ah sumpi hong donsak dingin ah, a lang le a lang tuak panin ah hih lam panin ah, ya, Pa Mung Khen Za Mung maw, tua le hih lam panin ah Mu Mung pa, Pa Dal, note nih sumpi dong dingin hong cial hi dingin ah mai ang pai un la, Lai Siangtho ka sim khit ciangin ah Sia Pau in sumpi teng apin sumpi don sungin ah Khum Pau kiang panin ah Pasian min phatna la a ngai ni cih tua. Hong pai vua le Lai Siangtho sim khit ciang Sia Pau in thu sumpi apna neisak ni. Pa Mung Khen Za Mung mang pai. Lai Siangtho sim ning. Nget in ne in a kekseu theihna, gutate in luh in a guk theihna, hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna vantungah note adingin khol zaw un. Tuna sumpi apna sak ni. Sumpite apna nei ni. Topa Pasian, tuni nangma biakbuk sungah biakpiak dingin kong pai laitak unah lungsim pumpi bek tham loin, tha le ngal tungtawnin, pilna siamna tungtawnin, Topa, ka sepna thaman teng nong piaknate tungtawnin nangmah adingin lungdam kohna tawh kong ken uh, thumanna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, Topa, citpiakna, Topa, lungdam kohna tawh piakpiak khiatnate, building ading, mission ading kong khiat uh sum le paite khempeuh na minthan nadingin ah hong sansak ta in. A kizat a kicengna ah na minthanna kilang henla, hong piakhia mimal kim tungah zong na kamciamsa om mah bangin ah na vantung kongkhakte hong a, Pasian nangma hoihna a mukim dingin thupha hong hisak in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Sami pa ni la khut pen na ta muang ni. Pilna siamnate le minthanna hunate sangin Topa hong it zaw ning, ka nuntakna hong pua in. Palai niten mual hong liam a, khangno tuailai i hih lai-in i puaphak kim ciat ni. Sian mang sian sul hong hei vo. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw, ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong zang in Topa aw, na minthanna ding hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Teng aw, sian mang sin thu lunggel pha ni, limbel sian mang lam a ni. Inn lau khat tan bang a nuam a, sian mang tawh lim khawm ding a, zailan awi ding uh hi. Sian mang sian sul hong hei vo. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw, ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong zang in Topa aw, na minthanna ding hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Leitung pilna siamnate le minthanna haunate sangin Topa hong it zaw ning, a nuntakna hong pua in. Palai niten mual hong liam a, khangno tuailai i hih lai-in i puaphak kim ciat ni. Sian mang sian sul hong hei vo. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw, ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong zang in Topa aw, na minthanna ding hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw, ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong zang in Topa aw, na minthanna ding hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Lungdam. Lungdam hoih e. Thu dangdang se tang Topa nang hong it zaw ning ci-in ah Topa min phatna hong nei, a tapa hi zongin a za ngai khempeuh thu dangdangte sangin Topa a it takpi zo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Mate lian 6 a neu 33na ah na dangdangte sangin ah Pasian ukna zong masa in ci-in ah Topa Jesu in a na vaikhakna. Tua ahih manin ah Peter kiangah Topa Jesu a thawhkik khit ciangin ah a kilat ciangin a dot kik pen, Peter, nong it hia? Hong it mah Topa, ci vat. Khatvei dong kik, Peter, nong it taktak hia? Ci leuleu. A nih veina hong dong kik ci leng, dena pen ci a. Greek lai sungah i et tak ciangah amah itna pen nam thum a om in ah, Topa dot pen kei kong it bangin na nong it hiam a ci hi zen ahi ve. Pasian itna ci-in ah agape i cihcih pen tua hi in ah, a hangin ah mihingte i dawn kik hong it mai ngei cih pen Pasian itna hi lo in ah eite khat le khat ki-it theihna. Nang nong it le ken kong it ding, nong it kei le bel, ken zong bang hong hi tuan ding cih dan khat a tua itna, leitung itna hi in ah, a hang Topa deih nong it hiam a cih tak ciangin ah thum vei vilvel a dotna pen Topa in ah ama it bangin ah it ding a deihna hi in ah, tua mah bangin ah Topa aw, ken kong it hi i cih tak ciangin ah Topa hong itna i phawk a i it theih ding Topa in hong deih hi cih pen hong phawksak nuam ing. In tua ahih manin ah agape itna zong kici in, Pasian hong itna ci leng a kitel pen dingin ah, in Pasian itna bangin ah Topa a it kik zo dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua mah bangin ah dena teci pang nang pu hong pulak mah bangin ah a kong na kisa maw taw. In a nat lai ka pai bang bel a pai dan pen cingsak leng cing thei nawn lo dia mahmah bang. Del buang, sawi buang khat a pai nangnang in ah, in a nuih bang ciang sawi nuih zo phial hi mai ve. In kong nat khong a nop het lo. In nung lam a kua hiam maw khat ci-in ah tua thungetna khong ah i gen pen kei zong kong na dih lai zangin nung sung teng in hiah zato ah kilak ah le amau tua acupuncture a cih a saihte maw taw, tuate hong hih na na om bilbel in ah na hih nuam hiam ci, ka lai sai tuate om takin ah ka hih lo ke ci-in ah ka hihsak le nuam tuam in zingciang appointment nei lai kai ve. In amau zong thanuam bilbel ci ding maw, appointment hong pia pahpah zezen nong in ah, in kong nat khong a nuam het lo hi in ah, a hang Pasian in ah ama ding a hoih penpen i thungetnate, a ki-at a kikheinate Topa in damnate hong piaksak a, tuni bang kikhawm zo ta in, nungkal bel a innkuanpihte tawh, innkuanpih nu mu lo ia. Aw, om mah, a wa tengah om mah vele, Dimbuai in a liah vele maw taw. In nungkal a a inn uah ka va hawh leh innkuanpih nu nang pui nang ngawh ai cianga, nang tua ci lo ding ci a ka cih leh tuni hong kikhawm thei manin ah zong lungdam hang ei. In Pa Dalte zong in hiah hong kikhawm khempeuh ci ni maw, a nakpi takin ah lungdam hang ei. Topa in ah a dam lote damna hong pia, khualzin gamvakte Topa in ah cidam takin ah hong kem a, a zin laite zong khual a om khempeuhte zong Topa in ah a na omna uah Topa in na ompih ngiat ding pen thungetna phawk dingin ah hong pulak nuam ing ei. Tua lo thungetna pulak nuam i om dia? Om tua, gen aw mu. Amah Khampat amah a omna pen. Ok. Aw, Mungno nu a tukna maw, tua a khel a natna ngah nading thungetna phawk ni na. Tua lo pawlpi sung bel kidam kim teng mate. Suan na nute pate hoih maw. Ai vele tua teng dong phawk ni na, nungai gensa om mah bangin ah hong tung ding January ni 4 ni pen pawlpi in ah, nidang pek pana i sep, November ni 4 ni ci te, November ni 4 ni bel hong tung kik pat nai lo dei te maw, December ni 4 ni a gen nuam lua Christmas. Tua pen kinei ding ahih manin ah tua zong thungetna phawk ding hi hang ci tong pulak nuam ing ei. Mihingte na gel bek si a, Topan hong tangtung pi kei leh bangmah a suak lo ding ahih manin ah Topan ompih nading tua pen thungetna phawk lai ni. Tuate dena i gen mah bangin ah tukum ai ding pen tun kha a bei ding hi ta. En mai December kha sung lah Jesu suah Lungdam Bawi tawh hi inah, in kumcin kikhop meeting dingte a kipan pawlpi i sep ding bawl ding maban i neih khempeuh Topa in a hoih penpen a hong kalsuanpih ni inah thungetna phawk ni cih pulak inah i vek inah lungsim kituak inah Topa mai-ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, nangmah mai-ah khatvei Topa lungdam ko thei dingin na tate hunpha nong piak manin a lungdam kong ko uh hi. Pasian, na kammalte ka Topa Jesu tungtawnin note nih le thum keimah min suangin na kikhop uh leh note a laizangah kong om hi na cihnate, tuni inah kote tawh nong omkhopna Emmanuel Pasian na hihna, aw bek tham loin kote thumna taunate hong za hong ngai hong dawng Pasian na hihnate, Topa Pasian ka nuntakna uh ah mu-in, aw ka mit mahmah uh tawh Topa mu-in ka nuntakna mahmah uh ah tuak kha in, tuate hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, nangmah inah kote nong kem a, kal khat sung tawntung sepna bawlna maban neihna tate khempeuh thupha nong pia a, sih theih man theihna, lauhuai dipkuat patauh theihna, thusia lasia a tuamtuamte tawh nong kipelhsak a, tuni nangmah biakbuk sungah nong biakpiaknate kong lui theihnate uh Topa lungdam kong ko uh hi. Kitangsapna nei het loin, nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, om nading, khol nadingte a kipanin, zat ding, vanlennate, sum le paite a kicingin nong piak manin zong Topa na hehpihna kicing hi ci-in lungdam ko-in na min kong phat uh hi. Aw Pasian, nangmah kote Pasian na hi a, kote nangmah deihzah zong Topa, nangmah lamah kote ka sem zo kei uh a, ahi zongin Pasian, kote hihna tawh hong ciangtan het loin, mong nei lo itna, agape itna tawh nong itnate hangin, na hehpihnate kote ading kicingnate lungdam kong ko phapha uh hi. A diakdiakin Topa, ko innkuan zong nong piaksa tapa Khaipi, Pasian, Navy ah training a kahnate, Pasian, nangmah kiang kong ap uh tak ciangin, a hun in ah Topa nangmah in ah graduation te nong ngahsak a, ka gelsa uh om mah bangin khat zong kipelh loin Pasian, na thuphate sang ka hih manin ah zong lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, hihte khempeuh nong hehpihna hang hi ci-in ah lungdam kong ko uh hi. Pasian, na tapa nangman na ompih lai inla, tu-in ah om a neih lai ding Topa, hih job training kha nih val sung a kalsuan lai ding khempeuh zong Kha Siangtho in na na ompih in, Topa, nangmah ompihna a beisa hun in ah a ngah mah bangin nangmah mah in ah hong makaihsak lai inla, khutsiamna, khesiamna, ngaihsutsiamnate a kipanin sepsiamna, bawlsiamnate, aw, a kihilhnate, theisiamna, telsiamnate le, aw Pasian, nangmah piak hoihna khempeuh na tapa in sangin, pahtawinate a kipanin nangmah mai-ah maipha ngahna hong ngahsak dingin zong na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nu le pa, innkuanpihte, pawlpi mite tawh kikhenin om laitakin, Topa Pasian, nangmah mah in a gei-ah na na ompih a, Topa, nangmah ompihna mu-in lungdam kohna tawh na min hong phat theih dingin zong na tapa nangman thupha hong piaksak inla, aw, nangmah mah Topa, amah thahatna ahihnate hong phawksak ta in. Tua mah bangin tu laitakin Topa, inn panin ah khualzin a om Neneu ahi zongin, Huaihuai ahi zongin, kumpinu nasepnate khempeuh ah nangman na cing na kem inla, kong thum kong tau nasate om mah bangin amaute i sepna bawlna mabante, Pasian, a neih lai hun khempeuh nangman na ompih a, cidam takin ah inn hong tut kik dong Kha Siangtho in na tate hong makaihsak ngiat ta in. Tungsiah nuaisiahte tawh ki-it kilemin, khut kilen khawm a, semkhawm bawlkhawm in, aw, noplohna thu a tuamtuamte zong tuak kha ding a, Pasian, tuate ah nangmah mah in amaute lungsim thupha hong piaksak inla, nangmah min hangin ah tuate khempeuh kantan zawh nadingin zong Kha Siangtho in na tate hong makaihsak ngiat ta in. Tua mah bangin pilna siamna zong a om ahi Kopnu ahi zongin, Nuambawi ahi zongin a thu kong ngetsak uh hi. Inn tawh kikhenin, nu le pa tawh kikhenin, sanggam u le naute tawh kikhenin, pawlpi tawh kikhenin om laitakin, nangmah mah a gei-ah om ahih lam Topa na tate in phawkin, nangmah ompihna ngah ngiatin, a sangkahnate ah zong pilna cimnate, aw Pasian nangmah piak pilnate tawh kopin a gualzo ngiat dingin ah Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Aw kum a cin ciangin, aw Topa nangmah piak thuphate, gualzawhnate a ngah ding ciang dong Kha Siangtho in hong makaihsak ngiat ta in. Tua lo Topa min a kong lawh khak loh khualzin gamvak om khak zenzen leh Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A gamla tu laitakah om Benji zong ka phawk uh hi. Na tapa nangman na ompih inla, a sep a bawlnate ah mapaina, daupaina, lawhcinnate zong nang na piaksak ta in. Aw tua lo Topa, a min a kong lawh khak loh khempeuhte zong a omna na ah, a sep a bawlnate ah nangman na cing na kemin thupha hong na piaksak ta in. Ka Pasian, inn a omte zong a kibang mah in ah nangman thupha nong pia a, nasem a kuante, a zingkuan nitak ciahnate ahi zongin, a kuan a ciahna khempeuh ah nangman nong cing nong kepsak a, aw Pasian lauhuai dipkuat patauh theihna a tuamtuamte tawh nong kipelhsak a, ka lung uh dam hi. Pasian nangman na tate hong ompih lai inla, hong kalsuanpih lai inla, nisim mah in ah nangmah i hehpihna khalim nuai-ah bittakin nong kepsaknate phawkin lungdam kohna tawh na min hong phat theisak tawntung ta in. Pawlpi sung Topa a dam lo hat lo khat peuh om khak leh tuni-in ah Jesu nangmah min tawh thu kong ngetsak uh hi. Na liammate'n kote adingin a damna hi ci-in ah Isaiah in kam a sannate, Jesu Khazih tungtawn a kicing ahihnate, Topa Pasian kote na umin muangin nangmah mai-ah apin thu kong ngen uh hi. A nasa om khak leh Jesu nangmah liamma hangin ah damna na tate tungah om ta hen. A diakdiakin ah, aw Topa, nang pu a beisa hun in ah Topa kong thum kong taunate uh thupha nong pia a, damna nong piaksaknate ka lung uh dam hi. A ki-at kikheinate Pasian nangmah in ah hong damsak kik inla, dam siangthona nong piaksak ding Topa na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah a dam lo hat lo khempeuh, a min a kong lawh khak lo khempeuhte zong, aw omna munmun panin nangmah in ah, aw na damna khut tawh hong lawnsak ngiat ta in. Aw a dam ciangin zong Topa nangmah kiangah kihei kik a, lungdam a ko zo na tate ahih nadingin tuni-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pumpi damna bek tham loin lungsim kha damna zong hong piaksak a, tuate in nangmah tungah lungdam koh theihna, aw nangmah tungah Topa na min phatna hong neih theihna ahih lamte Topa amaute tungtawnin hong kilangsak ngiat ta in. Pasian tuni kikhawm nuam napi hang kikhawm thei lo nasem a kuante khempeuh zong thu kong ngetsak uh hi. Mailamah Topa nangmah biakpiak nading hun le nite Topa day off te a ngah theih nading ahi zongin, Topa Pasian kul le kitangsam le zong Pasian nasep hoih nasep phate nong piaksak nading ahi zongin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian na tate nangman hong makaihsak ngiat ta in. Aw bek tham loin Topa Pasian dam napi-in biakinn hong tung zo lo na tate zong thu kong ngetsak uh hi. Aw kha a zawngkhalnate, lungsim zawngkhalna khempeuh Topa nangman damna hong piaksak inla, nangmah mitsuanin hong kalsuan a, nangmah mah Topa hong mu a, nangmah tawh, aw Topa kalsuan a, lungsim ngaihsutna khempeuh nangman damna hong piaksak inla, aw lungdamna le kipahna tawh na biakinn ah na min hong phat theih nadingin zong thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa pawlpi kote tang dingin gammial nasepna a kuante zong thu kong ngetsak uh hi. Topa, Daw I Taung ahi zongin, U Seng Win ahi zongin, amau tawh sepkhoppihte khempeuh le Topa Pasian khuamial gamah mapang a om na nasem khempeuh zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian amaute sepna bawlnate thupha hong piaksak inla, mapaina daupaina lawhcinna ahi khamangthang tampi matna Topa hong hisak ngiat in. Na khut sungah kong ap ngiat uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa Pasian tu laitakin Kawlgamah ka u ka nau ka sanggamte uh, ka mipi ka sapihte uh, ka gam mipihte khempeuh tu laitakin, aw lauhuai dipkuat patauh theihna, sih theih man theihnate tawh Topa nisimin a tuahnate uh nangman na thei hi. Galkap gilote gitlohna hangin tu laitakin gam kisia in ukna Topa aanate a manlangin ah thupha hong piaksak a, a sawt lo in ah ukna aanate zong, aw Pasian, nangmah deih, nangmah hong zahtak mite mah in ukna aana ngah kikin, aw Topa Pasian, na minthanna kilat nadingin tuni-in ah na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Topa, tu laitakin ukna aana, Topa, a hoih lo laitak ahi a, a siat laitak ahi a, ka mi ka sate uh Pasian nangman bittakin hong kepsak in aw. A thuak zawh lo ding uh ze-etnate tawh hong kipelhsak inla, a phutkhak uh ze-etnate zong nangmah min tawh a nan zawh nading, a do zawh nadingin Kha Siangtho in hong makaihsak ngiat ta in. Bang hangin hih ci piang cih kote in ka tel zo kei uh a, ahi zongin nang na khempeuh na thei hi. Kote in a sia na gel lohna Pasian ka muang uh hi. Pasian nangmah in ah a lamdang in ah, a manlang in ah Topa gam hoih nading, gam cidam nadingin thupha hong piaksak ta in. Topa nangmah in Kawlgam a thakin ah hong phonglo kik inla, na minthanna le na gam zaina kilat nading, aw Topa nangmah hoihna a kilat na ngiat dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, tua mah bangin America gam zong thupha nong piak ka nuam uh hi. Ukna aana a nei kumpite mahmah zong thupha hong piaksak inla, nangmah deihna bangin Pasian vei le tak hoih lo a tangtakin ah ukna aanate tawh Topa nangmah minthangsak dingin zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Pasian, ZACC pawlpi thupha nong pia a ka nuam uh hi. A sawt loin kum 10 cing ni ta a, kum 10 sung nong cin nong kepnate lungdam koh ding, geelna ngaihsutna khempeuh zong na khut sungah kong ap uh a, Pasian nangman thupha hong piaksak inla, hong kalsuanpih ngiat inla, hihna tanna sepna bawlna kalsuanna khempeuh nangmah ompihna ngah in lungdam kohna tawh na min hong phat theisak ta in. Pasian, tua mah bangin Topa, 2021 nangman thupha nong piaksak a, December ni 4 ni ciangin Topa, Kawlgam pawlpi teng Topa nangmah mai-ah lungdam koh, Topa nangmah suah nite muak dingin geelna khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. Pasian nangman thupha hong piaksak inla, a hun cin ciangin Pasian nangmah minthanna kilat nadingin na tate mimal kim pawlpi kim Topa nangman na thupha tawh hong makaihsak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa, nangmah suahna khate zong nai ta hi a, pawlpi in sep ding bawl ding ngaihsutnate khempeuh Pasian nangmah na ompih a, hihna tanna khempeuh nangmah minthan nading hong hisak ngiat inla, pawlpi in geelna khempeuh zong Pasian nangmah minthan nadingin thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa, ZBCA gam zong ka phawk uh hi. Nangman thupha hong piaksak in. Tulaitakin zong Portland ah Topa, ka sanggampa khat in hong nusia ahih manin Pasian nangmah in ah a dah a kapte, a zi a tate nangman na cikna kem inla, a nu a pa sanggamte khempeuh zong Topa na hehpih ta in. Aw ka Pasian, gam sungah vana a zin na nasemte khempeuh zong nangman na cikna kemin thupha hong piaksak inla, aw nangmah gam zai nading le na minthanna kilat nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni-in ah ZAC pawlpi thupha nong pia a, Topa, hih bangin ah biakinn hoihpi sungah hun ka neih theihna uh, mun ka ngahnate uh nangmah hehpihna hi a, aw na thupha piaksa inntek pawlpite thupha hong piaksak lai inla, mailamah Topa nangmah nasepna ah na vang a tangsak le nangmah hoihna a lakkhia zo semsem ahih nadingin ah pawlpi kem siapa kipanin, aw pawlpi sungah om makaite khempeuh le pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong nangman thupha tawh hong tuamsak ta in. Kha Siangtho in amaute nisimin lam hong lakin, ahi a tanna khempeuh na minthan nading hong suaksak ta in. ZACC pawlpi zong thupha nong pia, tuni ciang tan nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh hi. Kote hat man, kote pil man, kote siam man hi peuhmah loin, Topa nangmah hehpihna ahih lam phawkin lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian, kul le kitangsam bangin pawlpi sung nangman Topa thu hong nei inla, hong makaih inla, lam hong lak inla, Topa nangmah min tawh kalsuanna sepna bawlna khempeuh na minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Pawlpi kem dinga nong koih a ka lungdam hi. Keima pilna, keima siamna tawh bangmah makaih zo lo ding hi. Pasian nangman hong makaih ta in. Tua mah bangin hong hu hong panpih dinga naseh upate, khangno lam, nupi lam, Topa makaite a kipanin Sunday school lamte le, aw department a tuamtuam Topa a om sem khempeuhte zong Topa nangmah minthan nadingin ah Kha Siangtho in ah hong makaih inla hong kalsuanpih ta in. Ka hih ka tat ka sep ka bawl kalsuanna khempeuh nangmah minthan nading bek hong hisak ngiat ta in. Topa nuam ung ei, tuni biakpiakna hunte tua ciang nong kalsuanpih ka lungdam hi. Topa, ka neih lai hun khempeuh Kha Siangtho in hong makaih inla, nangmah hopihna kammalte den ciangin ka za ding uh a, a za ngai mimal kim in nangmah sungah aw kilamna nei in, na hopihna aw za in, nangmah tungah lungdam a ko zo na tate mimal kim ka hihna dongin Kha Siangtho in na tate mimal kim aw nong hopih ngiat ding le nong makaih ding utin Topa Jesu min suangin thu ngenin na khutah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. A ban zom in ah, a paisuak panin ah tuni pen hun tam lai sam in ah, mipi in ah Topa min phatna khat nei khawm photphot dih ni, nai 3:19 i pan a ciangin ah lamakaite hong kahto unla, musician te zong in Topa min phatna i vekin ah khat nei khawm dih ni. Thunget sung teng pawlkhat i tha malh kik suak nading ci deuh a. In la khat bang hiam, Topa min phatna makaite makaihna tawh sa to dih ni. Kua i langpang zo ding cih pen hi. Mah na khat ah om hiam piang. Topa sung nuam uh, hong hehpihna khat uh, hong hehcip khempeuh pelkhia hi. Si tawh hong tan zo, nau nawn peuhmah kei un, Jesu a deihna teng cing hi. Ei lam ah Pasian, ei lam ah Pasian, ei lam ah Pasian, kua i langpang zo hi, kua, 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 kua. Kua i langpang zo, kua pang zo hi. Topa sung hat uh, a thahatna suang uh, nisim thuman in citak ni. Siatna hong dong ciang, thuman a ding hang uh, amah i tha le bukna hi. Ei lam ah Pasian, ei lam ah Pasian, ei lam hong om leh, kua i langpang zo ding, kua, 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 kua. Kua i langpang zo, kua pang zo hi. Amah thu muang uh, a thahatna suang uh, Khrih sungah amen i khin ta. Ei a bei zongin a thu nei thei lo uh, Lai Siangtho in gen khin zo ta. Ei lam ah Pasian, ei lam ah Pasian, ei lam hong om leh, kua i langpang zo ding, kua, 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 kua. Kua i langpang zo, kua pang zo ding. Pa sung kip uh, a muanhuai sungah, tawntung kipanna hi. A thanem pen zong a khut sung panin ah, kuamah in sun zo lo ding hi. Ei lam ah Pasian, ei lam ah Pasian, ei lam hong om leh, kua i langpang zo ding, kua, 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 kua. Kua i langpang zo, kua pang zo ding. Lungdam ei leh, i vekin a tu kik ni. Lungdam a ngei leh i phat bangin ah Topa i lamah om leh kua i langah pang zo ding hi zen ahi ve. Tena a tawpna verse ah na sim kha, i sak kawmin ah na lungngai khau hiam thei keng in ah, a neu pen nangawn Topa khut sung pan kuaman sut zo lo ding ci ngiat hi. Tua manin ah a muantakhuai dan, ei bel muanhuai lo mah kha ding hi. Ahi zongin ah Topa muanhuai hi cih pen i phatna tungtawnin ah Topa in ah thupha hong piaksak hen la, tuni i ngaihsut khop ding a khangto thu um mi, tua pen part 3 hi ta ding ahi ve maw? Tu kha sung tua kal thumna hi ta hi ciangin ah a thumna hong hi ding a. Tua manin ah ute naute, Topa sungah na om nak nak leh bangzah ta in na neu zongin, hi zen ahi ve. Bangzah ta in na muanhuai kei zongin ah Topa in hong khangtosak ding hi cih pen tuni i phatna tungtawnin ah a thakin tha hong pia nuam ka hi. Tua manin ah i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho, Peter nihna a lian 1 a neu 3 hong sim masa leng maw? Na kha lo, 8 hi zaw i kong sim nop pen maw? I bulphuh ding pen. Hi. Na kha lo, 8 ding hi zaw i maw? Tua pen a bang dia hong pai kha hiam? Ok, hi zaw i, 8. A dangte zong hong pha veve ding. Peter masa, Peter nihna a lian 1 a neu 8. Hih bang hoihnate a kicingin na theih uh teh, na theih uh leh Topa Jesu Khazih na theihna uh ah thahatin kimanna na nei ding uh hi. Ei lai tawh pen gual khat tawh pai ziau in, a kitel buang, kitel lo buang khat ah om pian maw? Hih bangin hoihnate a kicing na theih uh leh i Topa Jesu Khazih na theihna uh ah thahatin kimanna nei ding hi. Kimanna na nei ding uh hi, ci-in ah Topa Peter in ah thuhilhna na nei hi. Hih Peter nihna pen kuate kiangah laikhak hiam cih tak ciangin ah, nungah i gen bangin ah hih Lai Siangtho Thak sungah a tamzaw laikhak tam ahi ve. Paul laikhakte maw, bu 13 bang. En, tuate Peter laikhak pen bu nih om, ta ciang Johan laikhak pen bu thum cih bang. En, Korintu pawlpite cih khong pen Paul i laikhak vive hi-in ah. Hih Peter laikhak pen Khristian suang masate tungah ci hi ve. A diakdiakin ah amau hun sung pen tapidaw suang masa tam pian ahih ciangin tuate a puh loh nadingin ah Peter in lai a na khakna hi a, Pasian le Topa Jesu pen a muanhuai dan le a thuman ahihna pen bulphuh in ah tua tapidaw suang masate tungah thuhilh hi. A hang pen bang hiam cih leh nungah zong khat vei hong gen ngei khin in ah, thuhilh sia a man lo pawlkhat om in, tuate thuhilhna pawlkhat in zui kha, lungmang ci ding hiam maw, lungmang ci ding hiam maw, koi hi zaw ding hiam cih tel loin, a tuate cih zong ahi mah ve leh va ci kha, hih lamah zong aw hi mah ve leh ci-in ah, tua hi ciangin kuate ci-in ah leh kalkaksa a pai dan ahi ta ve. Kalkaksa a pai ciangin muh nop lo ding ahi ve maw? A taktak a pai, hih ciang dang te ding tak a pai ding, a tha tak a pai ding pen. Kalkaksa a pai ta ciang hua lam, hih lam huai zel tak ciangin, en, tuate a muh ciangin Peter in ah, "Ei, tua ding hi kei e," ci-in ah a na gen a. Hih takah i et tak ciangin ah, hih bang hoihnate, hoihnate cih. Hih ka na khat pen bang ni a hih hong suak lai zang hiam maw? Na khawl lo, kei a themkhat hong en kik pak ning aw. Aw, hih a lui pen them, ka puah pen, den, tu-in sanga ka puah pawlkhat om lai in ah, tua pen hong suak kha lo ci mai ni, phamawh kei e. Hih Topa'n hong deihsak hi ziau lel in cin. Hih mah sim suak ni in ah. Hih a hoihna cih pen bang hi mawk hiam cih pen i theih ding kisam ahi ve. Ahi hang Peter in hoih hi ci ahih ciangin hoih hi pah lel. En, tua ciangin ah Lai Siangtho sungah Peter laikhakte ki-at cih pen, Lai Siangtho pen Pasian humop ngiat hi ci-a a kiciamteh ahi ve. Ahi hangin ah Pasian humop a lai-at pa taktak pen Pasian hi in ah, ahi hangin ah kua zang hiam cih leh mite zang hi. Nunglam in ah zong khat vei hong gen ngei khin in ah, Lai Siangtho tawh kisai Lai Siangtho limlim pen Piancil pana Mangmuhna dong pen Pasian humop ngiat hi a, Pasian in thupha a piak ngiat Lai Siangtho ahih manin ah, a atte tungtawn tawh kisai zaw lo in ah, Pasian in ah amah i deihsak bangin ah hopihna a ngah mite in ah lai at hi cih zong hong pulak nuam ka hi maw. En tua ahih manin ah hih a hoihnate cih pen Peter i gen pen bangteng hiam cih pen bek kik leng den a. Peter nihna a lian 1, a neu 1 le 2 pen amah greeting ci-in ah, tua Khristiante hopihna kammal hi in ah, a nihna panin, a thumna panin ah bang gen hiam cih leh, ama minthanna le a hoihnate a neikhawm dingin a hong sampa i theihna hangin Pasian deih bangin biakna man i nuntak theih nadingin amah vangliatna in eite kisapna khempeuh a hong pia hi, ci ngiat hi. Tua manin ah Pasian sungah a om mi khanto lo a phamawh hi. Bang hang? Amah a sap Pasian in ah, a sampa in ah eite kisap khempeuh hong pia ding ci-in ah a na gen hi pah lel. Tua manin ah eite kisap bang hi ding hiam cih ngaihsun dih vua leh. Ken tu laitak ka mawtaw neih pen lui lo mahmah ta hi ciang, kei kisap pen mawtaw thak hi, i ci kha tam. Ka inn uh, inn nei nai lo ten inn deih ding ci ahi zong. I ngaihsutna a tuamtuam hong lut kha thei ding hi. Nasep pawlkhatte in ah ka nasep tua pen hoih i pha kei ven, tua deih zaw veng aw ci khong. A hiang hiah Lai Siangtho sungah Topa hoihna i cih bang hi mawk ding hiam cih den ciang en ding hi hang a. I Topa pen eite khantoh nading hong deihsak lua ahihna, i kisapna khempeuh hong piapa ahihna hiah Peter in teci a na pang a. Tua pen bang tungtawn in ah Topa in hong pia ding hiam cih tak ciangin ah, tua takah theihna ci-in ah ka na kuihna hi in ah, ken ka bawlsak hi in ah, themkhat hi tengah hih pen a masa pen hi khan ci-in ah ka na khat pen hong suak lo ahih teh. A hong sampa, a tungah en leng, a hong sampa, tua pa pen bangteng nei hiam cih leh minthanna le hoihna khempeuh nei ci zen ahi ve. Tua pa theihna ci ahi ve. Tua manin ah tua pa pen kua hiam cih leh Jesu hi pah lel. Jesu i theihna hangin ah bang piang ding hiam cih leh Pasian deih bangin biakna man i nuntak theih nading, biakna man i ngah theih nading, Pasian thei-in tua tungtawn in ah biakna a man i theih nadingin hi zen ahi ve. Tua na hoihte hong piak ding cih pen Pasian biakna man i piak theih nading. Tua nangawn zong pen ei i hanciamna hi lo in ah ama vangliatna ci ngiat ahi ve, a nuai-ah en suk leng. Ama vangliatna in ci pah ahi ve. Tua manin ah ei thahat nading khat zong om lo. Ei tha tawh i sep zawh nading khat zong om lo cihna ahi ve. Tua manin ah Philippi a lian 4 a neu 13 sungah Paul in ah hih bang na ka sep theihnate kei hatna hi lo in ah kei hong thahatsak Khazih hangin ah a sem zo ka hi ci ngiat ahi ve. Ei tha tawh mah hanciam ni ci leng kuamah sem zo lo ding ahih lam tuni in ah Peter in zong gen, Paul in zong a laikhakna gen hi. Hiah a Mang lai in ah themkhat hong at ding in ah, themkhat ei a tawh a kibang pha lo pian pen bang hiam cih leh, as his divine power has given to us all things, hi ngiat ahi ve. Divine cih pen Pasian vangliatna mah ci pah lel ni maw? Pasian divine cih limlim pen. Tua manin ah his divine power, Pasian, amah i Pasian vangliatna tawh eite na khempeuh hong pia hi ci ngiat ahi ve. Pertaining to life and godliness maw. Tua pen bang hiam cih leh, pertaining cih ciangin ah Pasian tawh kizom, Pasian deihna bangin ah amah tawh a kisun, amah tawh a kizom cihna hi pah lel in. Tua a kizopna pen bang hiam cih leh, life cih pen hi takah tawntung nuntakna a genna hi a, godliness cih pen Pasian zia tawh kituak a nuntakna hong pia hi ci. Tuate pen koi pan hong pia hiam cih leh, through the knowledge of him. Tua Topa i theihna tungtawn in ah Topa in ah hong pia ding hi. Tua i theihna nong pen koi pan a thei hiam cih leh, Who call us by glory and his virtue ci nia. Pasian amah i vangliatna tawh eite hong sap tak cianga, tua i zak tak cianga, tua teng pen hong piak thuah hi zen ahi ve. Tua man ute naute, tuninah Pasian khantohsak ding cih pen mihing hanciamna hi lo a, Pasian mah inah hong sem ahihna tuninah hong phawksak nuam ka hi. Tua maninah mihing in ei i pum hanciamna tawh na a piang hi lo inah, Pasian in amah i divine power ci niat, amah i vangliatna, amah i hatna tawh eite hong hatsak ding ahih lam hih lai-ah Peter inah a na gen hi. Tua manin a neu lina ah, amah in piak dingin a hong ciam a manpha mahmah nate hih bang zia in hong pia a, tua dena hong piaknate i muh theih nadinga dena Peter in hong gen a, tua daninah Pasian in ama vangliatna tungtawn mah paninah hong pia a, hih ama hong piaknate hangin leitungah a om siatna a piangsak thei duhluatna le deihluatnate panin na suakta uh a, Pasian pianziate na nei ta uh hi. Ute naute, Pasian makaih mi, Pasian lamlah mi pen amah thahatna hong suang lo dinga, amah theihna suang lo dinga, Pasian i lamlahna tawh hong kalsuan ding ahihna, tua pen Pasian pianzia kici. Pasian pianzia i cih cih pen. Tua mah banginah Topa Jesu nangawn zong amah ut thu tawh a ngaihsut pawlkhat om kha mah ahi ve maw? Gethsemane huan sungah a tun ciang ka laisai Topa, a thuak ding teng aman Pasian hihna zong zaza nei maninah thei. Te lai maninah ka laisai tuate ka thuak sangin a Topa thuak loh ding nang hi thei ngei ve aw cih pen thei lua. Tua maninah Topa aw, a kipelh theih leh hong kipelhsak leh ci-in a hianga tua a ci khit lian leh ahi hang hi pah lian, nang deih bang hi ta e, ci-a Topa kiangah ap ngen. Ute naute, tuninah zong i tapidaw nuntakna sungah Topa Jesu mah tawh a kibang dena godliness i cihcih pen tua hi ve. Topa tawh a kibang ngiat ding dana. Tua maninah Peter laikhak i tun, Paul laikhakte en le hang, tua Topa i phak dong, ahih kei leh tua Topa tawh i kipat dong ci-a a gengen pen bang hiam cih leh tua i ngaihsutnate hi ve. Ngaihsutnate, leitung ngaihsutna tawh, ci le sa ngaihsutna tawh mun khatah, Pasian deihna tawh langkhatah om zelin, ei deihnate tai zel, Pasian deihna a bang hi mawk ding hiam ci-a om lo hi lo, tuate pen om ding mah. Ahi zonginah tuate tungah, aw Topa, a tawpna nang bang deih na hiam ci-a Topa deihna, aw tua bang ahih leh tua bang hi ta hen ci-a i ki-ap theih ding. Tua a genna. Tua maninah hih lai-ah a tawminah gen leng, siatna a piangsak thei ci ve. A Manglai sungah na sia zaw lai. Bang gen hiam cih leh corruption ci nia lai ve. Hiah en leng maw, a nuai lamah, escape the corruption that it is in the world through lust ci nia. Lust i cih pen leitung nopsakna, leitungah a tua ci le nuam pen in ci, a inn hoih pen a om ding, a mawtaw hoih pen tuang ding, lust i cih pen. Tua maninah i luxury i cihte pen hih lust pana pai ve. Mawtaw hoihte maw, mawtaw gentehna Toyota bang hi le Toyota sungah zong Toyota maimai, a Corolla khong a tuamtuam om in, a hiang a sang mahmah Lexus cih khong pen hih lust, luxury a ci a, tua relax saka om theih nading a bawl uh hi na. Mawtaw i gen leh themkhat gen suak le hang, tua computer tawh kihawlte bang mi in hawl kul nuam lo ci zezen ahi ve. A sungah nuam taka lum khi thial ding a, mawtaw in puak phei ding dan hi tuak mawk hi ve, a pai nopna. Ei, tua lai pai uh ci le pen a mawtaw in pen pai ding dan. Pawlkhat tenah ei pau thei lo ding hong sa kha inah, i phone khong zong i set up tak ciangah amau tua hi ven manage ciangah, na aw suak lian pen hih lian le cin a hong ciamteh lian in nang aw hi nak le mang in a mang ten ci le mang man nawn lo lai ding ve. In ka cih nopna thu piak theihna hih leitung nangawnah na hong nei ta inah. A hiang hih Topa hong piak dena gen, i gen na hoihte i cih sungah bangte hiam cih leh, tua dena i gen leitung ci le sa i lunggulhnate paninah Topa inah escape ci ngiat, suaktasak hi ngiat ahi ve. Tuate in a tawntunga hong delh kei dinginah, a A hang tuate panin ah suakta ding ci ngiat hi. Tuate pen kuate hiam cih leh partakers of the divine nature ci ngiat. Pasian tawh, divine nature, Pasian lim le mel tawh a kisunte, partake ci ciangin ah tua tawh a kizomte khempeuh pen hih leitung nopsakna, duhhopna, huaihamna, tuate in bang hiam cih leh corruption suak ci. Corruption cih pen siatna hong piangsak cihna hi ve. A tawpna siatna hong tun ding vive hi, hi ve. Mawtaw nuam lua tuangtuang leng, a nuam lo khat hawl leng i thadah kian ahi ve. Sabeng khong inn lamah sik pen i cycle khong hoih kei leng, a hoih khat tuang kha leng pen nuamsa mi a kici dan a mah tawh kithei lua hi ven. Tua mah bangin ah hih leitung nate pen dena ci bangah deihna, duhhopna, huaihamna lamah hong tai toto hi ve. I zat khat peuhpeuh pen tua sang hoih zaw mu leh, a la tua hoih, i tua deih, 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 deih. Leitungah deih beng ngei lo ding. Tua nga Kawlte in ah lu a ciai na malai na in ci zen ve. Dawite nangawn lungkhamsak zo dan ahi ve mihingte pen. Tua ahih manin ah, a yang hiah Peter in a gennopna ah, hei leitung nate pen om lo hi lo, om den mah ding. A yang tuate pan ah escape cin ah, tua pan ah suahtakna i ngah ding. Tua manin ah dena ei lai-a duhluatna ci ngiat ahi ve maw. Duhluatna pen a suai cihna hi ve, pau khat in a gen dih ci leng maw. Na khat peuhpeuh i nek ciangah tua duh si nge cia i lunggulh cih pen a tamzaw pen a hun hong neih ciangah a kitun pen a suai kici ahi ve. Gentehna bangin ah tua zakang a tepte bang nidang ko ka sangkah dinga ka sponsor nu in ah a naute gel pen zakang zang in ah Yangon ah tua David Yongmo kiangah hong puaksak nuam ahih ciangah ken zong, oh, tua bang e leh ken kong huh theihna hi men ciang puakpih in. A yang amau pen zakang na na suai khin ci ni maw. Dong ai nang za nak zat maw. Siapa ken tam zang keng e. Zingsang khat vei nitak khat vei bek hi yau lel ci. A tawntung a zang keng ci nong in ah, oh, ken en la thei lo ciang, oh, hi maw ci in ah. Zingsang khat vei zang in tua pen kham ni dek in ah, ta ciang nitak ciang a phok ciang a khat vei zang kik in ah, a lup dong hi tua ki ciang a. Tua ki ciang a i muai ciang a, a suai na hi kik e ve, tua pen en thei kha lo maw tawh. Sia, tam zang keng e, zingsang khat vei nitak khat vei i cih leh a man hi ta hi ve. Tua leitung nate suaina cih pen dena i gen mah bangin ah en thei kha lo. Tua a hun tut ciangin duh deihna lungsim hong lut cihna hi mawk hi ve. An pen kisuai lo ahi na. A yang a i gilkial hun hong tun ciangin khat peuhpeuh kine thei lel. In suai cih pen dena cih bangin zu ahi zongin, za ahi zongin, khat peuhpeuh khaini kun ya kipan tep theih muam theih za khong a zong kipan maw, om mai ve tun, ei kiangah a zang om lai hiam thei keng in ah. A zat om lai le amah a zangte in ah a hun tun ciangin a zang nuam cih. Tua manin ah tuate khempeuh pen dena cih bangin a lust, Mangte in ah lust ci ngiat in ah leitung nopsaknate kigen in ah tuate sung panin suakta ngiat hi ci. Tua pen Pasian pianzia a nei mite lim ahihna zong hiah Peter in na gen hi. Tua manin ah Pasian thu sangin ah tuate i duh zawk leh bel tuate sungah ei om lai i cihna hi pah lel. Pasian thu sangin ah na dangdangte thupi i sak a leh Pasian kong it hi cih pen dena la i sak mah banga, a la bek mah a sa in ah a thu pai lo cihna hi mawk hi ve. Ok, a ban zom a pai ni in ah. Hih thute hangin na upna ban uah, dena thu hoih a cihnate hong pai ta hi tun maw. Peter in a gen, a lian 1, Peter nihna a lian 1 a neu 5na bang gen hiam cih leh, hih thute hangin ci, dena Topa in ah hoihna tampi tak hong pia ahih manin ah bang hong pai hiam cih tak ciangin ah upna banah gamtat hoihna na behlap un la. Hoihtak na en kik leu cin maw, inn pan ah zong hiah zong sim sam ni in ah. Na gamtat hoihna uh thutheihna tawh na behlap un. A foundation pi pen bang hiam cih leh upna hi ve. Dena theihna i cih pen zakna pan, Efesa sungah Paul in a genna, a gen om kei leh za om lo ding, zakna pan a upna piang ahi na. Tua manin ah upna pen tapidaw nuntakna ah a foundation pi hi. Upna om lo in ah piang thei lo hi. I up khit tak ciang bek in ah tua pan a damdam a hong paito. Dena duhluatna, deihluatnate i nusiat theih cih pen hih upna tungtawn pan a hong piang hi in ah, upna pen a foundation pi hi a. Upna tungtawn in ah bang hong piang hiam cih leh hiah Peter in ah na genna ah, na lam uh tak ciangin ah a kal nihna ah gamtat hoih sep ding pen a nihna hong paito hi. Tua gamtat hoihna, aw, hih pen hoih e, hoih lo e, tua na theih khit ciangin a bang pai diam cih leh thutheihna. Ei pau tawh gen phot ni maw, thutheihna. Thutheihna cih ciang hih thu, hih pen hoih maw hoih lo cih, tua a detail a theihna cihna hi zen ahi ve. Aw, hih pen a Manglai a ka na gen hi na, den ciang sim kik ni na. Tua thutheihna banah pumpi ki-ukzawhna. En bel thu zong thei siang nai lo pi pumpi ki-uksak zo, ki-uk zo, kisap pian nung ahi ve. Step lina hi ta ve tua pen. Pumpi ki-ukzawhna na behlap un la, na pumpi ki-ukzawhna uh bang pai lai hiam cih leh thuakzawhna. Step ngana maw, thuakzawhna na behlap un. Na thuakzawhna uh Pasian deihna bangin gamtat hi pan lai ve. Thuakzawhna khit ciangah Pasian deihna bang gamtat theih nading na behlap un la. A gukna maw, paisuak lai leng sagihna bang gen hiam cih leh, Pasian deihna bangin na gamtatna uh sanggam ki-itna tawh na behlap un. Sanggam ki-itna pen a tung pekpek hi lai ve. Tua manin ah Tapidaw te in ah kong it hi cihcih pen a takpi hiam cih pen i ngaihsut ding tun, den ah i gen teng kah lei a dan in ah a dawldawl in en leng ki-it tawh kibang kei ve. A taktak in ah a nuai ah teng thum bang, li bang, nih bang a om takpi mah hiam cih kisam, i kisapna hih lai-ah Peter in a na hilhcianna. Tua manin ah Khristian nuntakna sungah a dawldawl mah a i kahto kei a leh a tung pen kikah ngei lo. I gen leh zong a tua takin ah tua pen thu taktak na hi lo hi cih pen pulak nuam hi. Tua manin ah hih ah sanggam ki-itna khit ciangin ah bang hiam cih leh itna thukpi cihna, hih pen Pasian itna a tawpna pen a genna hi ta hi. Itna thukpi. In, a Manglai ah themkhat en kik leng hang bang teng gen hiam cih leh, den a i simna, hih upna sungah en leng. Now for this very reason also, applying all diligence in your faith, supply moral excellence, and in your moral excellence, knowledge. Tua manin ah den a faith cih pen den a upna hi pah lel. Moral cih pen i gamtat luhengna teng khempeuh ahi ve, i ngaihsutna gamtatna khempeuh, moral support i cihcihte, gamtat hoih lote, koi ci gamtat ding cih, tua hih social lam suak ta ve maw. In tua moral tungtawnin ah bang pai lai diam cih leh knowledge, thutheihna den a gen, knowledge cih pen hoih maw hoih lo, a hoih le a hoih lo tel theihna. Tua panin ah self control, den a i gensa hi in ah pumpi ki-ukzawhna. Tua panin ah perseverance, perseverance cih pen thuak kekai zawhna, thuak zawhna. Tua ciangin ah godliness i cihcih pen den a cih bangah Pasian deihna bangah gamtat theihna hong suak ding in ah, Pasian deihna bangah i gamtat theih ding om khit tak ciangin ah brotherly kindness hi pan lai ve. Brotherly cih ciang numeite in ko pa kiang ve na cih khau leh hi lo ve maw. Brotherly cih ciangin ah sanggam ki-itna bangin ah ki-itna. Tua sanggam ki-itna sung panin ah bang pai hiam cih leh love cih lian hong suak pan hi. Tua pen love cih lian pen Pasian it bangah hong itna. Ei pau a bel bang ei ta den a i gen, itna thukpi ci se ve. Ei a bel a phuah dan hoih ci ding hiam maw. Tua manin ah hih lai-ah i et tak ciangin ah a foundation pen faith, upna hi pah lel a, upna om lopi in ah gamtat hoihna, gamtat hoih le hoih lo theihna cih pen om thei lo. Tua panin ah knowledge cih pen den a i gen, den a moral gamtatna a tuamtuamte om to ding a, tua tung panin ah telcian taka theihna. Aw, hih pen thu hoih hi, hih lam pen hoih lo hi cih, tua panin ah self control cih pen tuate theih khit tak ciangin ah, aw, hih pen ka hih loh ding ahi ve leh ci-in ah ki-control zo. Aw, hih pen ka sep ding ahi ve leh sem zo cihna ahi ve. Tua ciangin ah perseverance, tua teng na hih khit ciangin ah thuakzawhna hong om pan ding hi ci. Tua thuakzawhna khit ciangin ah godliness, aw, Pasian deihna bangin ah kei tua dan tua dan teng ci-in ah tua pan ah hong telsak ding a, tua na tel khit ciangin ah brotherly love, unau sanggam bangin ah mite it zo pan ding. Tua unau sanggam bangin ah i ki-it zawh khit tak ciangin ah Pasian hong it bangin ah a it zo ding hi ci. Hih ah a nuai penpen ah upna ci-in ah ken koih a, dawl sagih maw. A giatna pen a sang pen hi pah ding in ah, upna a masa pen hi a, upna nei loin tapidaw nuntakna kipan thei lo. Tua manin ah hih upna a masa pen hi a, tua manin ah khamangthang vei i cihcih pen Jesu a mu theih nading, a up theih nading a a va laklak ahi ve. Tua mah bangin ah pawlpi sungah hong khangkhang naupangte a kipat nung upna mah bulphuh masak a neih ding. Tua panin ah gamtatna hong zui ding, tua panin ah thutheihna hong zui ding, tua panin ah pumpi ki-ukzawhna, thuakzawhna, tua bangin, tua khit ciangin ah Pasian deih bangin ah gamtat theihna le sanggam itna hong nei to thei dingin, tua khit ciangin ah Pasian itna ahi agape itna tawh eite in ah a nungta le a khangto ding hi cih pen tuni in ah a kigen nuam hi hang e. Ei a koi teng step teng i kantan hiam, ei le ei en leng hi pah lel maw. En bel Pasian itna za it kisa thei kha ding in ah, a yang a nuai lamah te i neih kei le bel, oh, up cia e, Mangte in ah up a cia e, kei a tua kisam lai e i cih thei ding kisam. Tua manin ah Peter in a gen tak ciangin ah tapidawte a khangto dingte hi mah hi hang. A yang i khantoh dan step by step ah i khantoh kei leh i piandan hong man lo kha thei ding hi. Pasian a sanggam itna nei kei ing ci-in ah thuakzawhna nei lo tampi tak om ahi ve. Khat in hong gen ka lai he nuam pah ci khawng ahi zong mah tawh i lungsim sungah so pah ci khawng. A tuate khawng pen a dang hang hi lo in ah a nuai a dena a gen bangin ah damdam a en bel thakhat thu a, a na khat nuam pah in, tun kikhel ni in ah, Pasian itna bang nei pah nuam hi ve. A tua dan hong hi thei sam lo. Bang tawh genteh ding hiam cih leh sangkah tawh genteh ding mah hong suak ve. Sangkah tanlang hong panin ah buai ngah nuam pah cih bang om thei lo ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian thu sungah zong Pasian sungah i khantoh dan ding pen tua danin ah hong paito a, step, seven step ci-in ah ken ka lai na khat sungah suaksak in ah, hih sungah bel hong suak zo kei ven. In kal sagih, ahih kei leh dawl sagih om hi a, upna pai ding, tua panin ah moral ci-in ah gamtat hoih le hoih lote nihna hong pai ding. Tua panin ah tuate theihtelna maw, thutheihna kici-in ah, aw, hihte pen Pasian deih hi, Pasian deih lo hi theih ding. Tua panin ah, aw, tuate hih pen deih lo ahih ciangin ah nawl khin ning in ah, hih pen deih ahih ciangin ah sem ning ci thei pan ding ve. In tua i zawh nai kei leh pen a tungah self control cih pen om thei ding hi peuhmah lo. Kei le kei ki-uk zo ing cih pen om thei lo hi photphot. Tua panin ah thuakzawhna cih pen tua pan ah hong pai pan hi ve, thuakzawhna. Mite in hong ko leh zong, aw, hi mai, phamawh kei, i cih theih ding. Tua khit ciangin ah Pasian deihna, aw, Topan tua bang deih ahi ve leh, galte mudah, hong mudahte bang ci ding, itna tawh thuk kik ding cih pen tua ve. I galte bel kuaman it khol lo ve, kuakua mah tawh. Hong mudahte khong itna lak cih pen i nuihsan hang a, a taktak a automatic a sungah pen thum le li hi lel. Hong mudahte pen i theih gegu pen cia i nuihsan le zong a taktak a pen mihing hihna tawh tua pen ahi thei lo. Tua manin ah tuate nangawn a zozo ding cih pen hih Pasian deihna bang nuntakna, tua ciang a tawpna ah sanggam bang lian a kingaihsun a it theihna nei ding a, tua khit ciangin ah agape itna hi Pasian itna bangin ah nei thei ding hi cih pen Peter in ah tapidawte tungah a thuhilhna, Seven Steps of Christian Life hi ni a de. Tua manin ah tuni in ah pawlpi mi a neu lian in ciamteh in ah nisim mah in ah kei step khatna maw, step nihna maw, i kisit ding hi au lel. Ken hong sit in ah nang pen step nihna hi ci leh mawkmawk Topa, Topa bang hi siapa, kei step tua bek hi lo ve, lina ngana bek ka hi kita ke, ci dong ni ve. I kum bang tam ke. A yang a step khatna kheng zo nai lo tampi tak om lai kha ding. Tua hi ciang a i kum tam tawh kisai lai zang lo ci leng la kisai veve ci ni maw. Kisai veve. A yang a i kalsuanna pen i sangkahna tawh kisai leuleu ve maw. Ok, a ban zom in a pai le hang. Tua manin ah Second Peter, Peter nihna sungah a lian 1 a neu 8na dena i thubulphuhna sungah tua Khazih na theihna uh pen Pasian in ah tha hong hatsak dingin hi zen ahi ve. Tua pen kimanna nei ding hi ci zen ahi ve. Tuni i upna pen kimanna a neih kei leh bel ngaihsut huai hi mawk ahi ve. Topa hong kamciamna ahih leh Topa Jesu na theih a leh tua na theihna pen Topan hong hatsak ding hi limlim ta. Hong hatsak ding. In kimanna neih loh a phamawh dinga Topan hong bawl hi cih pen tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah Topa sungah upna a thupitna, aw, hih sungah bei ziau mawk mah ei. In ka gen nop tampi om lai in ah, tua ka na kha sungah hong om khin thei lo ahih manin ah, a zom lai ding. Hih a bei hang kei a, na khat a bei nai lo suak e cia maw. Ok, hih a bang gen nuam hiam cih leh, upna pen foundation pi hi. Upna pen Khristian nuntakna ah a bulpi hi. Tua manin ah Hebru a lian 6, a neu 11na en le hang. Piang tua lai pan na na khet theih leh na na khatsak ve lo. Tua pen hong khak mai in la, den ciang na khat mai ni na maw. Hebru a lian 11 a neu 6na ah bang gen hiam cih leh, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Tua ahih manin ah ute naute, tapidaw nuntakna cih pen Pasian lungkimna tung pan a kipan a, tua Pasian lungkimna i cih pen Pasian i upna, muanna i neihna hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam hi. Tua manin ah ka neu lai uh a la kisa pen upna bek tawh upna kingah thei, kingah zo ci a. La om ngei ai ve. Hin tua pen tua laitak a a piangthakte ci-in ah, tua pen upna bek tawh hi in ah, bangmah i ka bawl zongin ah phamawh kei. Upna ka neih nak leh ci a lam, den a ci bangin ah, Peter in a gen mah bangin ah, siaman lote in a hilh tak ciang a, tua a zuite in ah, a upna nei peuh leng bangbang ka gamta zongin ah bangmah ci lo ding, ken vantung gamta lo ding ci mawkmawk in. A hiang in ah den a i gen bangin ah, i sim sum sam mah bangin ah, kal sagih, tapidaw nuntakna kal sagih sungah, kalsuanna ah upna nei khit ciangin ah, den a ci bang ut bangbang gamtat theih nading om lo lua kisa in ah, Pasian deihna bang hiam cih leh zonpi a zong ahi lam tua kimu thei hi. Tua manin ah upna hih a tunglam, hih Hebru a lian 11 sung pen upna khawkpi kiciamteh a, tua sungah a kigente bang tampi tak a om. Lai Siangtho Lui sungah a masa penpen in Abel i upna na na gen. Pasian in amah i biakpiakna a sanna pen, aman Topa sawlna pen mang ci mawk ai ve maw. Bang hang bangci mang hiam cih leh, aw Topa in ah hong sawl hi, Topa in ah a hoih pen dingah hong sawl hi cih pen aman tua um ahih manin ah semkhia. Tua manin ah Pasian deih bangin ah aman semkhia cihna hi ve. Cain in zong a biakna a pia mah, a hiang in ah, aw, um taktak khol lo in ah, tua pen bel phamawh kei e, a kilawmsakna in ah ahih tak ciangin ah Pasian in na sang lo. Tua manin ah upna bulphuhna, hiah Abel i biakpiakna na na gen. Tua panin ah a zawm ah kua hiam cih leh Enok nuntakna na na gen, Pasian lungkimna a ngahna. Tua panin ah Noah i, tua panin ah Abraham, amau i upnate a bupi sungah hong gen in ah, tua panin ah Jacob te, Joseph te, Moses te a tuamtuam in ah a nuai lamah gen suk hi. Tuate khempeuh nangawn Pasian upna bulphuh a, tua tungtawn in ah Topa maipha ngah in, Topa in ah, aw ka lungkim hi, cihna a ngah a tate na hi hi. A hiang in ah hih Hebru 11 sungah a kihel lo upna a thupitna Marku a lian 5 sung tuni themkhat gen nuam lai hang hi. Marku a lian 5 a neu 30na, 29na ah, 28na ah en leng, a puan mongte, a puan nangawn va lawng kha leng dam ning ci-in ngaihsun hi. Kua i ta tua pen? I theihtheihsa hi lel mate. Kum 12 tawntung siluang natna a nei nu ahi ve. Marku sung, Marku pen na en leu cin Mark, hi Marku a lian 5 sung en le hang, a masa in ah dawimangpa Pasian in ah, a Topa Jesu in a pai tak ciangah a na hawlkhiatna maw, dawi hawlkhiatna tampi tak om in, tua a nihna bang thu piang hiam cih leh, hih Roma galkap pa in ah Jairus ci ni maw, Jairus in ah tua in ah ka tanu dam lo in ah Topa hong pai in ah cih leh, Topa hong mang lel, aw pai ni ci in ah lam a pai uh leh tua lamkal ah a thupiang hi zen ahi ve. Tua lamkal ah a piang thu ahi ve. Te hih lai-ah khat hong gen pak leng, Pasian planning ci ni in ah, Pasian in a sep ding planning om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Jairus in ah Topa Jesu sam ahih ciangah tua pai in ah, tua a paina lam kikal ah program lopi khat hong lut in ah, tua Topa in ah a na damsakna hi. Tua kum 12 siluang natna a veinu pen, hih a neu 21 pan na sim suk leu cin maw, Marku a lian 5. Hih lai-ah en suksuk le hang, amah kibawl nadingin ah a neih lamteng bei hi ci zen ahi ve. Bei hi ci ahi ve. Dam thei lo. A nat zawh kum 12. Jesu thu za in, hia, 27na, tua numei in Jesu thu za ahih manin mihonte komah Jesu nung a zui hi. Tena Peter in a genna ah, tua Pasian thei i cih pen zakna pana a pai. Hih Jairus tanu a damsak dinga Topa Jesu a pai laitakin ah, a min nangawn at lo hi zen ahi ve. Minthang lo lo ding kisa. A hiang a minthanna tuam khat, tua banga a dam lo nu khat dam hi. Hi mawk ahi ve. A upna thu tua kigen. Tua manin ute naute, hih lai-ah i gen nop thupi pen bang hiam cih leh, Pasian program sungah nang kihel kha lo kha mah ding hi. Ahi zong nang upna tawh a kikal ah na pang khinkhian lecin, Topa in nang hong sang hi cih pen hong pulak nuam ka hi. Tua manin ah tuni in ah Pasian program cih pen, Jesu program cih pen, bang hun bang hun cih ciangtan nei lo a, nang lam panin ah bang hun bang hun a na lut ding a kisam hi yau lel. Tua Topa i program sungah, a Topa aw, tua i ciang, Topa in ah, kei nang a ding hi nai lo, tua ka pai nading pen hua teng hi, ci-a hong nawlkhinsak het lo ding hi, cih pen tuni in ah hong phawksak nuam ka hi. A thupi a bang hiam cih leh, upna na neih ding thupi a. Tua upna hi a, hih numeinu pen, nena cih bangin ah a dam nading lametna om nawn lo. Zato a pai, siavuante kilak, dam thei lo. A neihsa teng bei ci zuzen ahi ve. Tua ahih manin ah, tua laitak, lungkiat laitakin ah Jesu thu za in ah, a laisai tua ahih mawk leh, a nung pan pai khiankhian in ah, a puanmong lawng leng zong dam ning ci-in ah ngaihsun hi ci. A Mang lai-ah bang hiam cih leh, ei pau tawh mah zong a kibang pian leh, ngaihsun zong cih zong pawlkhat om in ah, a hiang in ah, keep talking, keep speaking ci ahi ve. Amah le amah kigen hi ci ahi ve. Amah le amah maw, amah le amah, oh, kei pen tua pa puan lawng leng pen dam ni, ci-in ah, tua a zak a kipan in ah, tua upna hong pia, hong pai tak ciang ah, confession, a kam panin ah, kuamah tungah zong gen lo, amah le amah kigen hi ci zen ahi ve. Laisiangtho siamte in ah a gen tak ciang, Laisiangtho zong na en leu cin, Mang lai zong na en khawm leu cin, amah le amah kiho dan. Tua manin ah upna nei i cih tak ciang ah, mite khempeuh theih ding zong kisam lo bel hi kei, a hun tun ciang kitheihna inteh. A hiang a kipatkhiatna lian pen, aw nang le nang, ka laisai Jesu ai takpi mah ve leh, up ding mah hi, muan ding mah hi, cih pen hong om pan ahi ve. Dena Hebru sung themkhat en kik lai leng bang om hiam cih tak ciangin ah, upna a thupit dan pen Hebru a lian 11 sungah, dena i sim loh pen sim nuam pak kai ciang a, Hebru a lian 11, a neu 6na, a ban zom ah bang gen hiam cih leh maw, Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in up ding kisam hi, ci zen ahi ve. Thu nih kalh ahi ve hih lai-ah. Pasian om taktak hi. God exists ci ngiat ahi ve Manglai sungah maw. God exists ci pen Pasian om hi ci up ding hi ci. I um hia le en um ci ngel ding hi hang e. A hiang a taktak hun tun ciangin ah doubt, James laikhak sungah muanlahna ci-in ah gen a, uplohna a pianna pen tua om thei. En tua tungtawnin a themkhatte ci panna nung, tutung Khaipi gualzawhna a ngah ding pen lawp lua in, a hiang a ka lawp tha uh kiam vat. Bang ci ta ciang a Khaipi hong hopih masak a, pa, kei tui pek thei lo hong ci pah phot, ai ciang a ken hong gen mah ing mah tawh. In tui galkap tum in tui pek thei lo, ai ciang bang ci mawk ding. Tui sung tom dia ciang a, a sih lo phamawh ding mawk ai, si hen hi ci na. Ngawng a suang, an gawina suang awk in la tuak suk in cih pen na sia zaw lai, amah suang awk, suang zong awk kul lo a khia suk le tum suk piau ding na. Tui pek thei lo ai ciang a lam thei lo hi mawk ai ciang a maw. Hong cih ciang a bel i tha bel a laisai mawk peuhmah ka tapa cia. A nu tapa tawh hopih ko. Hanciam, hanciam, bang pasal. Cia, kihilh kei, kitai kei. Amah zong hanciam kei sam in. A hong nai mahmah ta. 17 ni pen ko len ding ci leng. Nungkal suak ta ve maw, nungkal nipi ni a hopih lai. Pa hi thei nai keng, ci mawk ai ciang a. I tha bel, hi ci lam hi lo na, a nuai lam ah hi ci suk. A khangto lam ah bel, a kiam suk hi ci ta pawl dan a, pawlpi khantohna a gen dan a. I tha lawpna bel hong kiam pian in. A hiang tua ma a pen, tua va tak ah, nupi khat in hong hopih ai ve, tua nu pen bang ci leh, tua amau i Navy na khat ah dentist zatopi ah, dental a sepna, tua tengah nasem khat na na hi na, Khaipi na na hopih na, tua ciangah hong lunghimawh na, no, na tapa uh tua, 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 bang ni hiam graduate ding cia, 19 ni hi ci na. October kha bei ma deuh hi na, hong hopih na. Le man na lei nai uh hiam cia, lei nai lo. A hang pen dena ci bang Khaipi pen tui pek thei nai lo ciangah. Tua ni lian na graduate ding, graduate lo ding pen thei kei ung ci mawk. Ai ciangah ei zong lei ngam pak nai lo, tua ngai, i nga nga le, tua nupi nu in ah hong hopih na. Bang ni a tu tan vei lei nai lo, lei mengmeng. Tua na lei mengmeng kei le vanleng man tam ding hi ci hong. En zong a thei lo hi peuhmah lo, thei lua mah tawh. A tua nu bang hong gen tak ciang ka innkuanpih nu bang in ah, bangmah thei lo dan a hong hopih kei mahmah ta zen cia amah heh nuam zaw lai. Ngaihsun leng bel a heh huai pian a ve. Bang hiam nang nu hi maw, ko nangawn nu hi maw lo. Ci dan deuh kal. A hiang a tua na khat ta ciang ka lungsim ah hong kilo in, oh, hi mah ei. Hotel khong na book nai, book nai lo lua kisa na khat in. Aman bel tua i Navy te i lodging ci na amau a tua mah special a a kuihna om in tuate bel kiman zaw deuh ve. A tuate hong pia in a ka et leh, a khat zong hong nawn vet lo ka zon uh ta ciang a ka laisai. Ci na tua a kim ah a nai thei penpen. Ka na khat leh, khat bel mu sam in, tua red carpet inn a ci hi na. Tua ka book leh ngah bilbel in. Tua book, tua khit ciang a vanleng le mah ka et leh zong om in a tua teng lei mengmeng hi ta. A thu dang zong ngaihsun nawn na lei hi ta. Ka lei khit ciang a hong suak kik in a siampi zong hopih lai mah tawh. A na khat ding ciang a siampi hihte bang ci na khat kik ding, cancel kik ding ci a ken dong lai kai ve. Bang ci leh ei a ci nei tawh i et tak ciang a sang, i tapa neih pa pen tui pek thei nai lo mawk ai ciang a. A tua tembaw paina sungah tuipi tui teng pen a man dawn kang zo het lo ding ciang a mah tawh. Nuntak nading lim bel om lo. Tua na khat nading bel lampi om lo, ka laisai bang hi mawk ding ci. En tua a Topa kiang mah ap in a, Topa bangmah te leh cia, i thungetnate pawlpi ah zong kipulak in a, en Topa ama hihna tawh bang cih gualzo mawk ding. Kei bang gen in a, nang na pa sun lo lua hi ni teh cia, a kitai phial hi mai ve. Bang ci leh kei bel pau siat lo, sep theih lo, nei lo, siam luat bel nei lo maw. A hiang a, kei tum tak a bel siam kisa lel cin in a. In siam hih theih lo nei lo na. A hiang ka tapa ka, a khut mawl tak ciang a ngaihsun sun in. A papi ka upi pa zong bel khut mawl pian ai ciang a. In ta ciang a ka sungte lam cin i maw. Innkuanpihte, a sanggamte zong, kei muhna hi mai. Mawl thimtham kei uh ai ciang a. En tua khong va gen leng la innkuan sung, Kisosuahna piang ding ciang cia gen lo in, a lawmlawm cina i heh tha bang suak kei in. En tua teng tawh a Topa aw, nang hih theite cia. Up lohna bel hi lo napi inah, dena ci bangah ei a chin ei tawh i et tak ciangah, a hi thei taktak maw ding maw cih khat hi ta hi ve. In, a Topa bel ap kei, thu ngen kei. Na khat kei inah, Topa nang om mah ci cinah, a iangah dena ci bangah lunghimawhna bel om ahi ve. Mihing khempeuh maw, lunghimawhna om. La, a tuamtuam om, a iangah tua pen Topa i ap tak ciangah Topa inah gualzawhna, ko ni thum ni a pai ding pen ni nih ni zingsang hong hopih inah, a nu kei bang tho nai lo, tua ni zingsang pen nai 8 nai 9 pawl ai tam maw, a nu tho inah, tua na kiho inah, ken nong lumna tung pana zapia na kiciangah, tua ka thawh ciang ka dot leh, en, graduate ding hi ta hi, hong ci nong ci nong ai ciangah, tua ciangah bel i lungsim bel tampi tak brung sia kiam suk in. Ka cihnopna, mihing hihna paninah Topa i muanna dena kong cih mah banginah a kuakua hi. Tua last minute a tung ding ciang nong pen kithei lo, kigen thei lo. A iang i upna pen i khiap khak loh ding pen nakpi tak thupi. Tua paninah upna pen a thupitna, Topa lungkimna i cih pen, ei upna tawh lungkim ding le bel lungkim huai het lo hi ve. A taktakin a gen ni ci leng Topa i muang i cihcih pen a no thei khangin a no na muandan uh thei kena, kei nangawn ciang nongah ka muandan pen kua lai i sai i sang i tapa neih pen tua ci mawk ai ciangin a Topan cinah a thu a bel um inah a taktak a ciangah pen i lungsim sungah om. A ianginah Topa inah dena i Lai Siangtho simnate om mah banginah a neu pen nangawn a sia dinga phal lo a Topa inah hong kem ahih lam tuninah hong phawksak nuam ka hi. A dangdangte in ken tua khaipi tungtangah in Topa inah hong ompihna a teci pang khawm leh a kihanthawn nuam hi hang e. Tua maninah upna i neih cih pen dena i kian mah Topa om taktak hi i cih theih ding pen nakpi tak thupi a. Tua mah banginah hiah Topa a zongte Pasian in thaman pia hi ci zen ahi ve. Thaman pen ei a tawh, ei zonzah tawh hong piak ding hileh tawm ngel ding ahi ve. A ianginah eite ngetzah vala eite lametna sang a lianzaw a hong pia lai hi hi zen ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin ute naute tuninah upna tawh i kalsuan tak cianginah dena hiah numeinu i nuntakna ah kum 12 sungah siluang natna amah a dingah struggle pen haksa mahmah hi ve. Hih thu, hih tangthu pen i zakzak sau veipi ta ciang amah i background en leng amah pen Judaism, Jew biakna, Pasian a um mah hi ve, amau zong a um lo hi peuhmah lo. Um bek tham lo a law tam citak a tam. Tua bang numei bang amau numei neih hun ci ni maw, a khasum san ci se ven maw. A pawlkhat ten tangval ten tel kei leh, nupite na dong kei na a khasum san uh bang hun hiam thei khang inah. In tua bang ciangin ah mi lakah pai leh suang tawh kideng lum ci mawk ahi ve tuate. Israel te ngeina ah maw. Siangtho lo ahih manin ah kuamah tawh kisawh thei lo ci. Tua nu kum 12 tatsat lo a khasum sang a hau lam bel hi lo ding ahi ve maw. Tua khasum bel. Tua pusuak leh pen suang tawh kideng ding cih pen a lauhuaina tampi tak om ding. Kithei leh. Ahi hangin ah tua upna Jesu in ah ka laisai lawng leng dam ding cih upna a neih tak ciangin ah tuate khempeuh pen kantan zo ahi ve. Tuate khempeuh pen awlmawh nawn lo zo ahi ve. Tua ahi ve upna i cih pen. Tuni-in ah i upna bangin hong khaktan hiam? Nena Pa Thang in belte ci pang ven maw. Sani ni a na khatna pen aman boss za a ngahna hong gen bek in ah, a pai lo bang, zani bang pai lo bang hi leh bang a ci tam? Upna neu cih dan a kawk nuam bel sam khangin maw. Ei a numei nu in ah pen a poisa nawn lo, hong kithat leh zong kithat hen hi ta hi ve. Ai na. Nang ci a, a na khat, a thei khat bang om leh nong that leh zong phamawh lo ding. Tua awlmawh lo zah dong ding a upna pen amah kiangah hong om tak ciangah mi kawmah hong pai in ah, hiah a neu 28 ah. Tua nu in a puan, na 28, a va lawn, a na khol lo. 27 na, tua numei in Jesu thu a za ahih manin mihonte kawmah Jesu nung a zui hi ci pai ve. Delh phei pai in ah a puan mong lawng. A lawn leh a up mah bangah dam takpi lian ci ve. Kuaman theihpih lo ding. Tuni-in ah zong maw, Topa i lawn tak ciangin ah, Topa lawnna tungtawn in ah nopna i ngah pen kimate nong theihpih ding peuhmah lo. Ei i lungsim bekin a theih ding hi lo. Nang theih ding kisam hi bek, hi bek ve aw, upna ci zong nang neih ding bek kisam hi ve aw. Mi ate hawmthawh ding zong hi tuan lo. Mi neih a golpite zong en luat ding zong na hi khin khol lo na. Ei i neih ding, i neih cia hong khang ding a thupi hi bek ve aw, ute naute. Tua manin ah hih nu upna a neihna tawh Topa Jesuh a puan a va lawn tak ciangin ah, a lawn phet in ah dam pah hi. Kuaman theihpih lo hi. A hiang aman thei hi. Kuan thei lai hiam cih leh, damna a piapa Topan thei hi. Hiah simsuak le hang, a neu 30na ah, Jesuh in amah sung panin a vangliatna a paikhiat lam phawk pah ahih manin mihonte lakah khuadakin, "Kua in ka puan hong lawng na hi uh hiam?" a ci hi. Jesuh in a tel dan, a vangliatna koi pan paikhia cih zong thei ve. A ci a sa va lawng zong hi peuhmah lo, a puan mongte bek hi ve ei na. A taktak a ci a sa tawh puan tawh kizopna om het lo hi ve hi ci-in ah, i teihpan pinya ci-in maw, scientist dan in a tuat le hang, in electric bang hi leh shock lo lo ding ahi ve ei na. Tun mawtaw khawng i hon tak ciangah i khut khawngah sek cia hi thei ahi ve. Tua pen bang ci leh i si i sa om mana tua hangah a kitawh. Puan tawh cik mah hon na shock ci bang om ngei lo ding ahi ve. Ka cihnopna, si le sa, Topa Jesu si le sa a puan tawh bangci kizom ding. A hiang upna neite adingin ah a piang hi. Tuni-in ah upna i neih nak leh a piang thei lo ding nangawn a piang thei ahih lam hih lai-ah hih numeinu tungtawnin ah kimu thei hi. Tena ci bangin ah leitung mihingte ngaihsutna, mipil misiamte ngaihsutna piang thei lo ding, piang thei lo mah ding ahi ve. Bang hang ci leh amah leitung nung nipi-in ah zong gen khin hangin ah, Topa ci-in ah, "My kingdom is not on earth," ci ngiat lian ahi ve. Keimah ukna gam pen hih leitung tawh kisai lo hi, leitung hi lo hi ci limlim ahih ciangah, i sep khempeuh pen vantung tawh kisai na khempeuh a sem i hih lam a kiphawksak hi hang hi. Tua manin ah tuate i gengen ciangah, leitung nate tawh i vet leh tak ciangah, a hi thei lo ding khawng hong piangpiang ahi a. Ahi zongin ah Pasian hihna vantung tawh i teh tak ciangah a hi thei lo khat zong om lo ahihna. Hih lai-ah numeinu in va lawng in, a puan bek ahi ve a lawn. Ahi hangin ah na lamdang piang in, a tanu in damna ngah in. Topa in thei pan ka laisia kua hiam? A tua sungah Topa Jesu complain teng kua teng? A nungzui teng hi pah hi ve. Ahi na, kei bang ka om maw na, Peter mah hi pah len dia ve, amah a kam hang pen le manlang pen ahih ciangah bang gen hiam cih leh en aw hi ah. A nung 31na, a nungzuite in ci ahi ve. Hih lai bel a honpi a bel gen hi leh kilawm maw. Peter kia bek bel hi tuak kei na, a yang a bel a vek a pa di ahi ve. Mihonpite in nang hong neh lam na thei hi. Bang hangin kua in hong lawng na hi uh hiam, ci mawk na hi hiam, a ci uh hi. Topa Jesu pen nang haisam ci a ci ahi ve. Lawmlawm a ci ahi ta ve. Mihing muhna tawh khat veivei ciangah i Topa nangawn hai muh theih ding. Topa in a teel mite hi lai ve tua nangawn ahi na, a muan ding a teel. Tua bangin ah Pasian nasepna sungah khat veivei mihing i muanna tawh i seh khat peuhpeuh, makaite ahi zong khat veivei Topa nasepna sungah stumbling block ci-in a Mangte'n ah mite nawngkaisakna a piangsak i hih khak loh ding pen nakpi tak thupi hi cih zong hi ah hong phawksak nuam hi. Tua manin ah Pasian nasepna ah, Pasian na, Pasian minthanna ahi ding pen i theih zah i kipanpih ding a, i theih lohte nangawn zong pen hi thei leh, aw, bang ahi tam maw ci a lungngai ding, pau loh pen hoih zaw lai ve, taktakin gen ni ci leh. I theih kei leh, aw, i theih nading bangci ding cih pen ngaihsut ding a, tua hi lo lo, tua bang ni hi liang kei. Complain pah, gen pah, sa na khat pah lian pen Pasian nasepna ah khaktanna tampi tak piang thei hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian nasepna sungah Topa zia cih pen i teel ding haksa mahmah. Dena i gen mah bangin ah siluang natna a neinu damna a ngah a man thei. A piapa, vangliatna a piapa, a paikhiatna Topa Jesu, amau nih bekin thei, a nungzuite theihpih lo. Tua ahih manin a complain a pai ve. Tua manin i theihpih kei leh zong, it's okay ci, i cih theih ding thupi. I cih loh hang zong, hih lai-ah en suak le hang, complain khinta, piatana om khinta, phamawh nawn lo. Ahi hangin ah Topa in en teitei in ah, a tawpna ciangah tua numei in ah, ka lai Topa keimah hi ing ei, teci panna hong pai hi pah lel. Ute naute, tua manin ah Pasian nasepna sungah mi tampi theih ding kisam masa lo a, ahi hang Topa in kisam a sak leh, nang bang ahi ta ci-a hong dot leh, tua Topa keimah hi ing ei ci-in ah gen ding a. In tua ciangin ah Topa Jesu in hih a genna thupi ka sakna hih ah, i vekpi in ah en pah le hang. 33na, tua numei in amah tungah thupiang, 33na maw. Tua numei in amah tungah thupiang thei ahih manin lau kawm ling kawmin hong pai-in a khe phungah hong bok a, a thupiang khempeuh ahi bangbangin gen, hong gen hi. Lau kawm ling kawm ci ngiat hi. Hangsan takin ci lo ei aw. Kei damna ngai ngei ci-a la awng kei a, a tai hi peuhmah lo. Lau kawm ling kawm i cih pen dena i gen, upna i cih pen mihing i hihna tawh dena i cih bang a pian mateng pen lunghimawhna a tuamtuam om ding. Tua dena ko innkuan tawh kong genteh pek hi pak in ah, Lai Siangtho sungah Lazarus a sih lai bang Mari le Martha i dinmun en le hang, Topa Jesu pen, nang hong pai nawn ko a cih ding zah a sin ahi ve. Ahi hang a, amau upna nei manin a Topa ka lai sai ci-a muak teitei cihna ahi ve. Topa zekai lo, laplah lo a cih pen a lak nuam lua ahih manin ah, Lazarus a thokiksak vangliatna. Tua manin ah na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi a cih Topa Jesu in a genna pen tua lai-ah upna mah bulphuh ahi na. Upna mah bulphuh. Tua manin ah thu um mite in i hun tawh, i pilna tawh, i siamna tawh ka lai sai ahi thei mawk tam maw cih launa linna om veve ding hi. Om veve ding hi. Ahi zongin ah Topa in tua launa linnate kawmkal mah ah Pasian in na lamdang hong sem a, tua upna a neihna tungtawn in ah Pasian bang minthanna hong kilang ding hi cih pen tuni in ah tha a kipia nuam lai hi hang ei. Tua ciangin ah a neu 34na ah Jesu in zong tua nu kiangah, ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi. Cidam suak inla lungnuam takin va ciah in a ci hi. Hih lai-ah kei vangliatna hang hi zong na na ci lo in ah Topa Jesu in numeinu i upna na na bulphuh hi. Tua manin ah Pasian vangliatna na san theih ding pen nang upna tungah, nang upna tungah a kinga ahi lam hih lai-ah kilang hi. Jesu in sem thei inteh ci-a na up leh, Jesu in na muan ngam zahzah, tua hang a Joshua kiangah, pai in, na sik na tantan nang na gam ding hi a cih pen, i sik ngam na tantan, Pasian adingin ah i sep ngam tantan pen Topa in ah hong pia hi a. Tua i sep cih pen upna tawh kalsuanna a na genna hi a. Pasian na up leh Pasian in ah na upna tungtawn in ah a vangliatna hong langkhia ding a. Tua tungtawn in ah i nuntakna, i tapidaw nuntakna, i khantohna hong kilang pan ding hi. Tua manin ah pawlpi adingin ah khantohna i cih mimal tungah kinga a, innkuan tungah kinga a, mimal kim nuntakna kinga a. Tua mimal kim nuntakna sungah upna, mimal kim i upna tungah kinga ahi lam zong tuni in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah Topa sungah upna kei a ka tha nem peuhmah, nem phamawh lo. Ahi hang Topa nang hong khe ding hi lo. Topa in ah nang i upna hong en a, tua tungtawn in ah na sem a, upna tungtawn in ah dena i gensa om mah bangin ah upna tungtawn in ah na gamtatna zia ding Topa in hong lak ding a, sia le pha khentel theihna hong pia ding a, na pumpi na ki-ukzawh nading Topan hong guan ding a, tua panin ah thuakzawhna Pasian hong pia ding a, thuakzawhna khit ciangin ah Pasian deih bangin ah na gamtat theih nading lam hong lak ding a, tua panin ah sanggam bangin ah mi khempeuh mu thei in it thei ding cin a, tua tungtawnin Pasian itna hong kilang ding hi cih pen tuni in ah tha a kipia nuam hi hang. Tua manin ah tuate khempeuh a bulpi pen den a i gengen upna ahih manin ah tuni in ah i upnate kisittel a, Topa in ah kalsuan a, i nuntakna khangto bek tham lo in ah i nuntakna a khantohna pen Pasian minthanna kilatna tawh ai cia hong tonkhawm ding hi zen hi. Hong tonkhawm ding. Ka um hi cia i ci kei na Pasian vangliatna khat zong a kilat kei le bel tua bel something wrong hi pah lian a ve. Bang hiam kisam hi mawk ding a ve. Tua manin ah Pasian tawh kalsuan thawmte pen a paito datdat. Amah nuntakna zong nuamsa, Pasian vangliatna zong kilang. A tua dan a paito to hi ci pen tuni in ah tha a kipia hi in ah a za ngai khempeuh Topan thupha hong pia hen la, Topa sungah upna a nei mawkmawk bek hi lo in ah Topa lungkimsak zawh upna a nei i hihnate tungtawnin mimal kimin tua upna tungah kilam ngiat a, Topa itna i bat dong, Topa minthangsakte i hihna dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Hai leh lungdam hang i leh tuni hun khempeuh a kizo hi ta in ah, lamakaite makaihna tawh Topa min phatna khat nei ni in ah, tua khit ciangin ah ken thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ni. In tuni hong kikhawm mimal kim khempeuh Topan thakin thupha hong pia hen la, tuni Topa min phatna i neihnate, Topa adinga i piakkhiatna khempeuh Topa minthanna hi hen la, i nget khempeuh zong dena gen mah bangin ah launa, litna, lunghimawhna tampi tak mah tawh nei ding. Ahi hang tuni in ah Topan eite hong ompihna, upna, muanna tawh tuni in ah kalsuan a, Topa minthangsakte mimal kim hong piangsak ta hen. Keimah ka muanna a bulpi Jesu si le siangthona hi. A dang thute ka um ngam kei, Jesu a min bek ka um thei. Keimah dinna Jesu suangpi omna dangte sehnel mang hi. Omna dangte sehnel mang hi. Khuamial in a mai lia ciangin a hong hehpihna ka muang ding. Huihpi nakpi na nung ciangin mun lian a sungah sikim kia. Keimah dinna Jesu suangpi omna dangte sehnel mang hi. Omna dangte sehnel Topa Pasian, nuam ung e, lungdam ung e, tuni nangma biakpiaknate ka kipatna uh laizang tawp dong na ompih a, lungdam kong ko uh hi. Tuni nangma mai-ah phatna, lungdam kohna kong neihna khempeuh na minthanna hi ta hen. Ka lunggulh uh kong pulak theihte uh ahi zongin, kong pulak theih lohte khempeuh zong Pasian nangma minthan nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni ka zak uh na kammalte om mah bangin, Pasian, ka neih uh upna in Topa nangmah hong lungkimsak upna ahi ngiat nadingin thupha hong piaksak bek tham loin, tua upna tungtawnin Topa, na nasempa Peter hong hilh ngiat mah bangin khangto in, Pasian, nangmah itna a bandong, itna a nei zo na tate, upna tawh kalsuan na tate mimal kim kaih theih nadingun, mong nei lo itna tawh hong it Pa Pasian hong itna thupha, a nuntakna hong pia in a sisan manpha tawh hong tan Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le kote nisimin hong makaih in, lam hong lakin, hong ompih a tha hong guan tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in note tungah tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang e, Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw.